A on, tak co, scháníš něco? Říkám, ty hele, tak jsem psal jenom tam, protože kam jinam bych měl asi psát, ne? Tak jako když už někam píšu, tak proto, aby mě vzali. A on, tak nevím, no tak třeba se ti Petr ozve. A potom jsem ještě seděl za pár dní v hospodě, kam jednou za čas teda zajdu a jak říká jeden můj kamoš, na všem se vždycky nejlíp domluvíš v hospodě. Raz, dva, tři, zkouška mikrofonu. Tak v mým dalším díle máme Peťu a Kubu. Myslím si, že nemusím moc představovat, protože už se jedná o takový ikonický food truck brněnský. Takže dneska zabředneme do gastroscény, do street foodu. A já se na to teda hrozně těším, že dneska jsem tam byla na obědě. Já jsem to viděl. Jo. Takže A dobrý? Výborný, skvělý. A kdyby ne, řekla bys nám to? Samozřejmě. Samozřejmě. No takže jdem na to, takže já děkuju, že jste přijali moje pozvání. Samozřejmě rádi. A on byl donutěný. Jo. On je šéf. Ale mně se líbila teda ta zpráva, že a tak s sebou vezmu event manažera, jo, je s ním sranda. A já, jo, v pohodě. Takže já se těším, takže si dáme nějaký jídlo, nějaký street food, Brno samozřejmě, nějakou inspiraci, motivaci a doufám, že nám prozradíš nějaký zákulisí bučku. Jasné, prozradíme všetko. No tak super. No já jsem si našla, že začátek už byl nějak 2016. Je to tak? Je to tak. Je to november 2016, tuším, sme začali. Áno, však vtedy robíme národky. A my si to nikdy nepamätáme, vedeli by sme to dohľadať, ale je to nejaký 20 až 22 november. Listopad. Díky. Ano, děkuji. Jo, já jsem právě koukala a říkám, tyjo, tak to už bude fakt skoro 10 let prostě. 9, že jo, teďka 10. No je to strašne, mne to úplne ma to bolí, keď to takto povieš. Že čo, Proč? že 10 rokov v tom gastre je fakt, že crazy niekedy. Koľko si ty v gastre? Už si? No s přestávkama, no tak od 19, takže 16 let. Tak 15. Fakt? No. To som nevedel. Ale s přestávkama. No a tak pojďme teda říct možná, jak jste se zčuchli, než se ještě vrhneme jako úplně na bučka. No, môžeme si povedať každý svoju verziu, lebo Kubo u nás robí už je to 3. rok. Tretí rok a v tej dobe sme hľadali niekoho ďalšieho k sebe a ja to mám z toho pohľadu tak, že som tam mal nejaké tie správy a asi som na ne moc nereagoval, lebo z toho bolo nejak veľa. A potom jeho kamaráti boli naši spoloční kamaráti, asi z 2 alebo z 3 strán sa to ku mne dostalo, že hlási sa k tebe taký ten Kubo, že to je super chalan, že to mi hovoril Lukáš Kříž, že on má také dobré vtípky, že toho by si mal prijať. A to bolo akože jeden deň, ale stále som mu neodpisoval, lebo my sme si to robili tak, že sme si to pripravili, že povedzme sme čakali, že 2 týždne a potom sme všetkým naraz odpísali. A to bolo, medzi tým sme stretli toho Lukáša a potom sme stretli ešte z Denála, z Pupku. On že Kubo sa k tebe hlási, toho poznám, ten je dobrý z Oceanu, že toho zober. Tak nakoniec sme mu zavolali a ja si myslím, že v tej dobe, keď sme teba prijímali, tak sme nepríjmali nikoho iného, alebo sme prijali ešte niekoho s tebou naraz? Ne, zaslaný jenom mě. Ale zároveň ještě nastupovala tehda Maťa? vlastně... Ne, tehda vlastně ještě nastupovala Karolína s Terezou. Ne, to tak Tereza už tam chvíli byla. No tak tým pádom môžem teraz vyhlásiť, že úplne si to nepamätám, ale keď sme zobrali teba, tak sme nikomu inému aj neodpísali. Že to boli títo 2 chalani, to potlačili, my sme si ti ozvali a hneď sme ťa zobrali. Tak dobrý, to je hezká verze. A tvoje verze teda? No, mě tehda jedna kamarádka vlastně říkala, že já jsem odcházel vlastně z té firmy, kde jsem dělal předtím a hledal jsem něco jiného. A říkám, však ono se něco najde. A ona na Instagramu, že hej, Buček normálně hledá, to by tě mohlo bavit. A já jsem je tehda ani neznal, ale to jsem jim neříkal. Jo. Jsem jako věděl, že ten futrak, já v životě jsem tam nejedl. A tak jsem se podíval a tam byl inzerát, že robiť viem, vypiť viem. To je... A to já jsem tehda ale vůbec ještě netušil, že to je prostě nějaký jako, že to je výstřížek z nějakého farmář hledá ženu nebo něco takového ze Slovenska. A tak říkám, jo, tak to je přesně pro mě a tam měl bys umět šoferovat a umyť si ruce po záchodě, jaký věci. Říkám, tak na to jsem úplnej profík, jako bomba. Nesnáším špinavý ruce. A tak jsem jim tam napsal něco v tomhle smyslu, že nejlepší šofér na planetě, prostě všechno zvládnu, úplně bomba. A tak jsem jim tam odeslal ten e-mail a ono se třeba jako 14 dní nic nedělo, jako jo. A já jsem se právě mezi tím byl ostříhal tu Lukáše, to je kadeřník, a říkám, a on, tak co, scháníš něco? Říkám, ty hele, tak jsem psal jenom tam, protože kam jinam bych měl asi psát, ne? Tak jako když už někam píšu, tak proto, aby mě vzali. A on, tak nevím, no tak třeba se ti Petr ozve. A potom jsem ještě seděl za pár dní v hospodě, kam jednou za čas teda zajdu a
jak říká jeden můj kamoš, na všem se vždycky nejlíp domluvíš v hospodě. A jak jsem to říkal prostě za tím barem a říkám, ty vole, tak já jsem jim tam psal před 14 dnama a oni se mě furt ještě jako neozvali. A ještě ten večer jsem z hospody napsal druhý e-mail, jakože jak dlouho mám jako čekat, nebo jako jak to teda vypadá. No a ten Zdenal právě říká, ty tak Petr, my jsme spolu dělávali, tak já mu napíšu SMS-ku, tak mu napsal SMS-ku a druhý den mě volá Peťo, jakože jestli se můžeme potkat. Tak jsme se potkali na Zelňáku a on, no, povím ti to upřímně, ještě jsem nikomu neodpisoval, no, keď se dohodneme, ani nebudem. Říkám, no tak dobrý, tak se potkáme v pondělí na kuchyni, jak jsme se potkali v pondělí na kuchyni, no, si extrémně pomalý, ale s nožem asi vieš, tak to zkusme. To si nepamätám vôbec. Ja, No ale ja myslím si, že sa to stretlo, že tie dve verzie sa nejak teraz... Jo. Že to tam Takže tak to bylo, no. Dobře, a tvoje role je teda jaká? Všechno. Všechno. No ono je to tak, že my nemáme pomenované tie role, ale preto som aj povedal, že je to event manažer, lebo keby sme mali mať nejaké to správne rozdelenie, tak by on bol ten event manažer. On má už na starosti tie akcie externé tak, že moja práca je to dohodnúť cez e-mail a už všetko ostatné jeho. Že ja dohodujem iba tú komunikáciu predtým a už tak tomu to celé predávam. Jasne. A on sa iba vráti a chodia mi iba veľmi pekné e-maily od tých ľudí, kde robili akciu. Takže to je pre mňa dôležité, keď ja nemusím nič robiť a nestarať sa. Ale u nás vlastně každý tak nějak dělá všechno, takže je to i ta běžná denní práce na kuchyni, kdy vlastně člověk ráno přijde, rozveze sladký krosany tam, kde jsou potřeba, připraví něco na kuchyni právě pro náš stánek na Zelňáku, úklid, vynášení košu, e-shop a tak dále. Super. No, ale to máš na starosti iba ty. E-shop. E-shop mám já, no. E-shop aj eventy, keď si zoberieš, že to celé chystáš ty všetko a stará sa o to, aby to ten chod bol, preto som to tak povedal, lebo my, aj Matúš by mal byť po správnosti sušéf, ale nemáme tú kuchyňu tak rozdelenú, že potom všetci ostatní sú pod ním. Super, tak načali jste tady všechny témata, ke kterým se určitě dostaneme. Takže díky za vaše verze příběhu. A pojďme teda se ještě vrhnout, prosím tě, zpátky na ten rok 2016, kdy jste teda začali vůbec s tím bučkem. No, ale čo by si o tom chcela vedieť? Jo, já bych chtěla vědět, jak to teda vzniklo úplně celý. Ty brďo, tak vzniklo to tak, že Zuzina končila vtedy vysokú školu Dezertína. A ja som v tej dobe pracoval v Grand Moravii a popri tej Grand Moravii vo voľnom čase som zvykol takže kamošom grilovať a variť a stretávali sme sa napríklad aj s Kubom z ešte jednu a to bol môj kolega v Grand Moravii vtedy a my sme boli taká partia. Ona, že mali by sme si niečo otvoriť a už sa tak schylovalo k tomu, že bude končiť tú školu, že mali by sme si niečo otvoriť a ja hovorím, že nie, že mne je dobre v Grand Moravii, že tam mám pokoj, tam si odrobím svoje, idem domov a nemusím na nič mysleť. A urobili sme kompromis a otvorili sme búček potom, no, takže. Ale nie, bolo to tak, že ona na to tlačila strašne som za to rád. Bol to taký proces, že ona končila v tej škole, ja som končil v práci a popri tom, jak sme mali trochu voľného času, tak sme začali vybavovať ten food truck, miesto, hygienu, zisťovať, že sme boli úplne naivní a že sme nič nevedeli a že to bolo úplne ináč, ako sme si to predstavovali. A nakoniec sme otvorili v ten deň, čo som hovoril niekedy toho 20. listopadu v Picnic Boxe na Restaurant Day, kde odtiaľ mám strašne zlé spomienky, lebo my sme ten food truck vlastne nevyskúšali nikdy predtým. My sme ho mali odstaviť na jednom mieste, kde nebolo prívod elektriny a my sme ho tam priniesli prvýkrát, zapli sme ho do elektriny a zistili sa prvýkrát, ako idú friťáky, prvýkrát, ako ide grill. A to bolo, že 2 hodiny pred tou akciou. Tak som si to tam šteloval všetko. A ešte, jak si to zjednodušujem, lebo keď chodí veľa ľudí, tak máme to menu jednoduché, aby sme mali rýchly ten výdaj, tak my sme si na ten prvý deň pripravili 3 jedlá. Bolo to pulled pork, bôčik, grillovaný syr, hranolky a Zuzina mala dezerty 3 a jeden z toho bol brownies z crème brûlée a každému opalovala pištolou to brownies, takže ľudia tam čakali asi 3 hodiny na to jedlo a no ono v tej dobe nič také nebolo, urobili sme to od srdca, to jedlo bolo fakt, že dobré, ale keď mám spätnú väzbu od tých ľudí, tak hovorili, že no čakali sme 3 hodiny, každý síce dostal iné jedlo, jak mal, ale sme veľmi spokojní. To bola naša prvá akcia. Dobrý. A tak to je hezký, zase ta spätná vazba taková. Nevidieť, že na to rád spomínáš. Hey, no ja som... Počkaj, ešte tam bola jedna k tomu vec a jak sme nemali vôbec systém aj toho vydávania,
tak sa tam nahrnuli ľudia a Zuzina stále brala objednávky. A nikdy na to nezabudnem, jak tam máme ten priestor, tak sme tam mali lištu dole, ešte nebola hore lišta. A jedna, předpokládáme. No. Jedna, lenže ona mala takto lištu, potom mala porozkladané pod tým takto tie lístky na celom tom bielom stole, takže ich tam bolo asi že 80, reálne tam bolo 80 lístkov. Do toho mala v ruke takúto kopu lístkov ďalších. A ja som na to kúkal, bolo mi do plaču úplne od nervov, že som normálne nevedel, že kade sa mám pohnúť, jak som videl. A ona mi hovorí, že Rob, na mňa kričala. A ja tam, vieš, prvýkrát ten friťák som si tam zapal, že vôbec som nevedel, jak to funguje. No tak to boli začiatky. Jo, tak vypadá to dobře teda. A to bylo už všechno v Brně. Vy už jste žili v Brně v tu dobu. My sme žili dlho vtedy v Brne. Aha. To bolo 2016 a my sme v Brne od 2011. Aha. Takže my sme v tej dobe dlho sme brigádovali cez zimu a cez leto sme chodili na Malorku pracovať. Ano. A potom som si ja našiel už normálne stálu robotu, lebo ja už som mal na 30, takže som začal robiť v Grand Moravii a ešte nejaké iné roboty som mal predtým. Ale áno, v všetko. A název vznikl? Ty vieš? To byl nějaký ten stopař, ne? Ja? No. Jsem se připravoval na ten pohovor před těma 3 rokami. V tej dobe už boli nejaké otvorené také podniky, takí mladí ľudia pootvárali a mali rôzne názvy. Už si nepamätám, ktoré podniky to boli. Jasne. A proste sme sa iba bavili v aute, zobrali sme stopára, išli sme do Rakúska a fínskeho stopára sme brali. Znie to ako začiatok nejakého hororu. Fínskeho stopára zobrali. A bol to mladý chalan, ktorý bol veľmi sympatický. A jak sme sa bavili v slovenčine a on sa do toho zapájal v angličtine, že o čom sa bavíte, tak sme mu vysvetľovali, že ideme otvoriť ten food truck a že jak riešime to meno a ja hovorím, že malo by to byť niečo také akože obyčajné, čo tak bude dobre znieť a trošku aj v angličtine. Takže že ja niečo ako búček alebo tak a potom som na tým tak rozmýšľal, sme pozerali, že keby sme to napísali s tým búček, takže je to v pohode. Ako chytilo sa to. Jo, no já si myslím, že to je dobrý všecko tady to. No a ještě mě zajímá, teda se z toho začátku, ta cesta na ten Zelňák, jako protože to místo, to je prostě skvělý. To teďka už jako se těžko hledá. To bolo úplne jednoduché. Ja som robil v Grand Moravii a opýtal som sa majiteľa Budovič. Hnedka ste vedle. Hej, no, že či tam môžem zaparkovať. Že hej. Takže takto jednoduché. Jo, aha. Až tak jednoduché to nebolo, že nie každý si tam môže ísť a zaparkovať, ale neviem, jak je to v slovenčine, ale vy to voláte, že tržní řád. Takže to som musel ísť vybaviť, lebo ale napriek tomu, keď je to tvoj pozemok, ale je v centre, tak ty nemôžeš tam len tak predávať niečo, takže musíš mať toto vybavené. A tomu majiteľovi to nechceli dať. A ja v tej dobe som išiel na úrad a po niekoľkých návštevách, kedy ma odpinkli, že nám to nedajú, tak som zaklopal na jednu kanceláriu a tam bola moja zákaznička z Grand Moravie. Ono, že je dobrý deň, čo potrebujete, že toto. A normálne to tuším tak bolo, že ešte 2 dní predtým, potom sme sa tam z toho piknik boxu, my sme nemali ďalšie miesto, kde predávať. A stále nebol vybavený tento tržný řád. A to bol koniec listopadu a potom začínali vianočné trhy. A bolo to, povedzme, že vianočné trhy začínali nejaký dátum, ja už si to nepamätám, a 3 dní predtým sa nám až podarilo vybaviť toto, takže sme čakali do poslednej chvíle a ona nám to odklepla tam našťastie a celé sa to nejak vyriešilo. Takže ste začali s těma vánočníma trhama? Áno, začali sme vianočnými trhmi po tom jednom brutálne neúspešnom dni, kedy z našeho pohľadu to bolo asi úspešné. A aj z neúspešné, jak sme proste tam plávali. Jo. Potom sme otvárali hneď na vianočné trhy. No a teď jako přemýšlím, jestli to je vlastně dobrý start, ale asi jo, ne? Protože Zelňák ten je plnej na Vánoce přece. Když nemá žádný systém, není to úplně cosi. No, Kubo už teraz vlastne, jak aj zareagoval na to, tak on už, my máme spoločný ten systém, my si rozumieme, že vieme bez slov už každý, čo má robiť. V tej dobe to bola katastrofa. Katastrofa. Boli sme 2 ľudia, ktorí nie sú z gastra, mysleli si, že všetko vedia, nic sme nevedeli. A no, ja už som to niekoľkokrát aj hovoril aj verejne, ale to bolo... Fakt sme fungovali tak, že sme ráno išli tam, všetko sme si to nejak pripravili, predávali sme do nejakej doby, kým sme mali to jedlo. My sme nemali ani dodávateľov, ani nič sme nemali vybavené. Takže, a dokonca ešte to bolo tak, že my sme boli úplne v prdeli s peniazmi, že sme nemali peniaze. Takže na začiatku, jak sme išli na tú prvú akciu, tak sme mali nejakých 20 000 korún na účte dokopy
A museli sme spraviť tú akciu, aby sme mali na tovar, aby sme nakúpili na tie vianočné trhy. Takže my sme nakupovali čo deň v Makre, aby sme mohli na ďalší deň niečo uvariť. Takže my sme skončili, povedzme, o 6. o 7. večer, potom sme utekali do Makra, ja som išiel nakúpiť, Zuzina začala umývať riady. Niekedy večer o 9. sme začali variť, všetko sme to uvarili, Pulled-pork išiel do rána, medzi tým sme spravili nejaký ten búček a tak. A skončili sme povedzme o 4. o 5. v noci a o 7. sme išli už na zeľňák. Takto som si po týždni sedel so Zuzinou v kuchyni a revali sme úplne, tiekli slzy, čo sme si to vybrali za blbosť, že to nechceme vôbec takto robiť. A tak to je obdivuhodný o to víc, že ste prostě vydrželi. No hej, ono našťastie si to sadlo po tých vianočných trhoch, bol potom január a tam je úplne slabo. Tam som zase sedel, došli dvaja ľudia. -4 vonku a Zuzina hovorí, ty si úplný blbec, ja tu nebudem sedieť, čak než -4 sú, čo tu budem. Tam sme boli v rukaviciach a takí dvaja nejakí došli, vieš, za celý. Takže nie, ja to vydržím. Ja, že to vydrží, ja idem domov, odišla domov. Ja som tam sám. A to ešte předpokládám, že si měl navařeno tak jako na ty vánoční trhy. Je to možné, no. No, takže toto boli začiatky. Aha. No teďka, když jakoby se přesuneme jenom, jak na to vzpomínáš, tak je něco, co bys jako udělal jinak v té době? Úplne všetko. Úplně všecko? Úplne. Úplne. Nič som neurobil dobre, vôbec nechápem, jak to môže fungovať doteraz. Nič, ani jednu vec som neurobil. No a vy ste měli od začátku dost silný, ale ty sociální sítě, ne? No áno, mali sme, ale zas to bolo, keď si na to pozriem teraz, tak ja nechápem prečo. Keď si to pozriem spätne. Ja vôbec tomu nerozumiem, že čo sa stalo. Ono boli zlé tie fotky, nemali sme s tom systém. Ja vôbec neviem povedať, že prečo to tak bolo. Tak možná tá autenticita práve, že to bolo dobrý. Možno ja verím tomu, že aj tí kuchári tak nás pozerali, že títo blbci, čo tam robia. Takže chodili vidět ze soucitu, myslím. A je to možné, no. Ne, to určitě ne. A když teda, tak jste to překlenuli nějak tu zimu, tak fungovalo to nějak dál, asi lidi začali víc a víc chodit, ne? Tak kde jako byste pocítili ten zlom, že jako najednou, aha, tak jo, už to jako funguje. Ono sa strašne veľa vecí dialo. My sme mali, to obdobie sme chytili, keď tie futraky neboli v Česku, boli 2-3. A my sme do toho dúpali aj do tých sociálnych sietí, jak si povedala. Do toho o nás napísali, úplne prvá zmienka bola, čo nám tak fakt, že priniesla ľudí. Volalo sa to u stánku, alebo na stánku, alebo niečo také pre nejakú internet. Stream. Áno, presne, pre stream. A to nám áno, a to nám strašne veľa ľudí nám to donieslo. To bola taká prvá vec. A potom sa to začalo okolo nás točiť a boli sme v nejakých reláciách, začali o nás písať nejaké noviny, potom sme boli v Souboj na talíri. Áno. A ono sa to dialo v priebehu toho času, priebehu tých 2-3 rokov. A ja si myslím, že potom už sme sa s tým naučili pracovať a my sme to strašne dobre využili. A vedel som, ako na to nalepiť nejaké ďalšie veci, že už potom, keď sa diali nejaké veci, tak som bol pripravený, že vyšiel nejaký merch do toho a tak. Takže s tým viem dobre pracovať, s týmito vecami. Že viem využiť tú chvíľkovú nejaký záujem verejnosti. Já si totiž myslím, že jsem vás poprvé viděla takhle ve víkendu v nějaké reportáži. Hej, ale to si aj nepamätám, že čo to bolo. Viem, že tam niečo to bola nejaká úplne kratučka nejaká. Jo, úplně. Oni měli takový jako nějaký rubriky o tom gastru a já nevím, nejlepší smažáky, street foody a tak. A tam jste právě byli, no. Takže to já si pamatuju, že jsem narazila úplně poprvé ve víkendu. A to už bude jako dlouho. No, to bude práve to, že to budú tie prvé 2 roky. Od 2016-2018, tedy sa to nejak točilo, ten taký veľký záujem mediálny. Jo. Takže je to možné, ale niečo... Ja aj viem, čo som chcel na to povedať, že my sme boli v jeden čas aj variť sama doma. Keď som povedal, to je tuto v Českej televízii v Líšni. A tam bola taká super, taká pani moderátorka, úplne bola taká nadšená z toho a bola strašne milá. A ona hovorí, že no, Petera, mohli by ste nám prezradiť túto recept na tie vaše super mäkké bulky a že nie, to by som vás musel zabiť. A ona úplne zbledla vtedy. Ale čisto som tým chcel povedať, že zaujímavé, jak to funguje, že keď bolo to sama doma, tak asi mesiac nám chodili mamičky s kočármi potom. Normálne na druhý deň sa tam objavili s kočármi a pozerám, že to čo je. Že to vidieť, akú silu má tá televízia. To ja věřím, no. Tak aj ten Souboj na talíři, ne? To je jako... Áno, ale tam už to malo väčší záber, lebo to bolo celovečerný program a to normálne sa stalo, že na druhý deň sme došli a
bola tam rada ľudí a bol tam taký pár a oni povedali nejaké, že my sme došli z mosta, že včera to bolo večer a my sme cez noc išli sem a došli sme za vami sa nájsť a pozerám, že Ježiš. My sme vtedy vypredali asi za že 40 minút, lebo ja som mal nachystané normálne, ale potom fakt došlo, že 10-násobne viac ľudí chodí. Potom fakt to má veľkú silu. Jako souboj na talíři dobré, ale za mňa má teda mnohem väčší kredit a sama doma. Za mňa určite tiež. To je pravda. No počkaj, ale teraz môžeme prezradiť, kedy to vyjde on toto? Tak 14 dní, 3 týdny, něco tak takového. To je výborné. Tak to budú akurát to bude v dobrý čas. Tak práve dneska som potvrdil 25.9. Budeme mať rozhovor, čo je vlastne vrchol mojej kuchárskej kariéry. Budem mať verejný rozhovor s Jirkom Babicom a s Lukášom Hejlíkom v rámci Serial Killeru. Ešte neviem, kde to bude, ale bude to od 17. do 19. Tak pozývam všetkých tam. Jo, zistíme, kde to bude, ešte neviem ani. Dáme info potom, určite. Nech si podepsat tu knihu, co byla v zimě na tom vánočním stánku. Jo, to si dám vlastne. No. To mám. Čo to bolo? Ich bin ein Gamer. Jo, áno. Hnedka vedle knihy Tomia Okamury. Ja si jak posielal plišákov na dovolenku. Ježiš, prepáč. Dobrý, nic se neděje, to je v pohodě. Ty vole, to jsem nevěděl sama doma vůbec. Fakt? No jasně, to je úlet. Počkaj, čo sa tam ešte stalo? Tam bolo... A mne sa směje zázet, quiz. No ale my sme boli, akože ja som bol ten kuchár, čo tam varí vzadu, vieš? Jak v tom Dobré ráno. Áno, práve. Bystro u smažáka. To tam chodí, ten? Ne, počkej, to jsi neviděl? Dobré ráno Brno, ten seriál? Jak máš třeba Most, tak normálně ti sami tvůrci udělali normálně jakože parodii na Dobré ráno, nebo jako Studio 6, tak vysílá Česká televize, a je to jako Dobré ráno Brno. Protože Studio 6 vlastně, který běží na jedničce, tak je jako celostátní, jestli to říkám dobře, nebo na dvojce, nevím. No. A potom je normálně Dobré ráno. A to se týden střídá, že týden to vysílá Česká televize Brno a týden Česká televize Ostrava. A oni tady na tu brněnskou televizi udělali jako parodii, ne? Dobré ráno Brno. A hraje tam spousta herců, Zuzi na provázku, je to jako fakt úlet úplně. Jo, to asi jo, dobrý tip, díky. To už jako toho byly 2 řady, jako to už je třeba 2-3 roky starý, kolem toho byl fakt jako úplně hrozný boom. No vidíš, to tak každý deň by si sa mal niečo nové naučiť, to viem od teba, dneska som zistil, že... To říká můj otec. Pozdravujeme ho. Ano, určitě, to tam nechám. Ten se asi 100% bude dívat, on se dívá na všechno. Ježiš, tak to je hezký, tak to zdravím. Zdravíme na Vinohrady. Ano. No k tomu se dostaneme, k těm Vinohradům určitě. Takže počkat, tak kde my jsme to skončili? Že přijeli z Mostu za váma lidi teda, že ten mediální dosah byl obrovský, ale tak to se asi i dál jako děje, ne? Ještě tou gastromapou Lukáše Hejlíka, že dojíždí... Áno, deje sa to samozrejme a deje sa to hlavne cez víkendy teraz, že tí ľudia cestujú tak hlavne cez víkendy, ale to bol extrém. To bolo fakt, neboli sme na to pripravení, bol to pre nás šok, ale to, čo sa deje teraz, je úplne iné. My sme úplne inde, že sa vieme na to nachystať a my vieme zareagovať dneska s tým tímom ľudí, čo mám. Všetci sú na svojom mieste a vedia, čo majú robiť, tak my sme zo dňa na deň schopní zareagovať tak, že vieme navýšiť porcie, znížiť, upraviť menu. To kde my dvaja sme vtedy niečo také vedeli? Vôbec. To my sme straglovali sami za sebou, ešte nie s týmto. A nejlepší je, když se ti lidi třeba na to podívají, já nevím, že to třeba jinde reprízují, a oni se staví třeba za pár dní. A na mě úplně, ježiš, vy jste ten majitel, že jo? A já říkám, přesně, já jsem se naučil perfektně česky, odstranil jsem si tetování a zubil jsem 40 kilo. A oni, a kde máte přítelkyni? Ježiš, počkaj, to zase hovorili, jak sme na tom pive. My sme na tom pive. No. A ja som bol s nejakým na Kláru, alebo nejaký, že to ste vy, a že no, to sme my dvaja. Tak som ju chytil, že ona o 20 rokov mladšia odo mňa. To bola Klára, je naša zamestnankyňa najmladšia a na pive sme spolu so Zuzinou, tak sa spýtali tí ľudia, aby som to ujasnil. To je dobrý, no, to je tohle. No a dobře, takže vy jste byli po 2, teď jsme jakoby už teda dál. Nevím, jestli budeme zabřávat úplně do covidu. No, jako byl nějaký rozvoz, ne, nějaký takový věci. Je to tak, no. Ja sa k tomu nie úplne rád vraciam, lebo si myslím, že tá doba by mala byť zabudnutá. Jasně, souhlasím. Dobře. A tak postupně teda já jsem totiž u vás byla ještě, když Dezertína byla normálně na food tracku a tam jsem měla první dezertíky a takhle tenkrát. No ale pak přišel už teda nějaký jako zlom, kdy už Dezertína má svoji pobočku, teď už je teda druhou, ale teďka jenom jsme ještě u té první. No a jak to tam teda
tady tohle bylo, jo, jakože ty lidi začali chodit, vy jste začali cítit teda, že už jste jako úspěšnější a úspěšnější, takže už jste nějaký kamenný prodejny a tak. Ty si už bol u nás, keď sa otvárala Dezertina, alebo takto, keď už bola otvorená, keď si nastúpil? Ne, jo, byla. Já jsem nastoupil a Dezertina byla už necelý rok. To je blbosť. Není. Teraz bolo 3 roky. No, tak... Ty máš teraz 3 roky. Ne, já mám 2,5. Aha, tak to áno, tak to máš pravdu. Tak to máš pravdu. Ale jinak jsem starší. Dobře. Bolo to strašne prirodzené a vlastne ten food truck bol tomu, čo Dezertina ponúkala, strašne už malý a už to tam nedávalo zmysel, lebo sme si vlastne sami ako keby išli proti biznisu, že my sme vedeli, s tým, že Zuzina robila to isté, čo robia chalani, takže spolu sme robili to mäso, hranolky sme pripravovali, omáčky a ona k tomu upiekla nejaký 1-2 koláče. A vlastne to bolo úplne prirodzené sa takto na oko rozdeliť a urobiť z obidvoch zvlášť biznisy, lebo ona sa začala viac venovať tomu a my zase viac tomu a ono ani sa to tam nedalo vyložiť, ani predať, takže všetko to bolo také prirodzené. Já se přiznám, že když jsem tam šla, tak jsem tam šla hlavně na tu Dezertinu. No a takto ľudí to malo veľa a teraz to aj úplne vidno, že 9, alebo 90, neviem koľko percent ľudí, ale vôbec aj nezabrdnú obúček a idú priamo k tej Dezertíne. A fakt sú to väčšinou ženy. To vidno, že tam chodia skoro samé ženy. Prostě sladký, jako no. To je. A ono to je také, že je to aj prirodzené, že si idete sadnúť na kávu a na dezert a nejdete tam na hranolky, na burger. Jako, šli jsme i na ten burger, ale hlavně jsme se těšili teda na tu Dezertínu, no, takže jako jo, no. No a dobře, a tvoje role je tam jaká u té Dezertíny ještě teda? My máme svoje role rozdelené na polovicu, že každý robí jednu vec, napríklad ja platím faktúry aj v Búčku, aj v Dezertíne, Zuzina rieši e-maily aj v Búčku, aj v Dezertíne, ale tie týmy sú tak pomyselne rozdelené, že ja šéfujem tým v Búčku a Zuzina šéfuje tým v Dezertíne a ako keby moc sa do toho nepletieme, až kým není úplne nejaký prúser veľký a nemusíme sa do toho pliesť. Takže ja chodím do Dezertíny iba na kávu, ale ja rozvážam takisto napríklad jak Kubo, takže ja bežne cez týždeň mávam rozvozy a idem rôzne z croissany do Dezertíny, do ďalších kaviarní. A toto robím, ale tá úloha by nebola taká, že by sme... Že ona má na starosti iba Dezertínu a iba Búček. Všetko riešime spolu. Je to iba tak na oko je to rozdelené. Jasně. No a když jste s tím začínali, tak měli jste nějakou tu vizi, že takhle to chcete mít, nebo to tak vás formovalo? Čo myslíš? V Dezertíne, alebo v obidvoch, alebo v Búčku? No myslím, že se to celkově tak jakoby rozroste, že o to bude fakt takovýhle zájem a že se budete jenom prostě rozrůstat. Počkaj, nie, teraz ma napadla jedna vec, že ten popud nebol úplne iba toho, že by to bolo, že kvôli tým dezertom a že sa máme rozšíriť. Ale Zuzina mi povedala po jedných vianočných trhoch, že toto je moja posledná zima v tom food trucku, že ja sa tam už nevrátim. To ja říkám každou zimu a nikdy. A potom, keď sme otvorili Dezertínu a už bola tá prvá zima, ona, že to si nevieš predstaviť, aké to je super, pozri, v papučiach som tu, vieš. Ale to zase je pochopiteľné, že tá baba na tých trhoch v tej zime, je to strašné. A my jsme tak, já nevím, 2 roky zpátky jsem právě zavážel a jeli jsme prvně do Dezertiny a pak jsme jeli na Zelňák. A já jsem jako měl Zuzinu v autě, protože ona pak mě hodíš někam. A já říkám, jo, já musím ještě tady jako na Zelňák, jo, tak jako si tam zajedu a Zuzina, ne, tam já nejedu. To normálně odnes odsaď. Já tam vůbec v zimě nepůjdu. Jako. To bylo na začátku. No to bylo, já nevím, 2 roky zpátky. My jsme jeli, já jsem musel mě zastavit tam dole, že ona nepojede na Zelňák. Vůbec prostě. Vánoční trhy absolutně ne. Má z toho plnou traumu. Ale loni, jak už jsme měli stany a už tam bylo teplo, tak už si tam zašla na svaře. Jo. Ja si myslím, že nám to strašne prirodzene otvorilo jeden taký bod nášho biznisu, že je lepšie otvárať si také skôr v úvodzovkách konkurenčné podniky v jednom meste, ako sa sústrediť na to, že otvoríme 2-3 pobočky Búčku, alebo 2-3 pobočky neviem čoho, takže je nám to takto lepšie si otvárať také rôzne podniky, lebo my máme jednu centrálnu kuchyňu, kde to všetko navárame a odkiaľ to roznášame, kde sa aj pečú tie dezerty. A je to strašne dobré na logistiku, že máte v Brne viac podnikov, aj rôznorodých, a nekonkurujú si. No, jak som povedal, že niektorí tí ľudia z Dezertiny nechodia do Búčku, ale zase je veľa ľudí z Búčku,
ktorí chodia si potom dať ešte dezert a kávu do dezertíny. Takže sa nám to vlastne rozšírilo, že sme si zdvojnásobili tie tržby. Jasně, tak to je super. A ještě takhle, když říkáte ty rozvozy, tak dezertína teda jako ty dezerty dováží i do různých teda kaváren, brněnských, nějakých asi dalších podniků. Áno. Aha. A Buček ale si drží jenom to svoje, nebo maximálně nějaký stánky někde jako hostujete? Nebo... No práve, že my toho máme veľa, tak to už by mohol aj Kubo hovoriť všetko, čo robíme, ale také, čo úplne nie je vidno, tak no sú tie pop-upy, ktorých máme. Alebo vieš čo, však povedz ty. Jenom ještě mám suvku. Už si skoro dostal. Ne, ale to je takový vzkaz, že tě mám pozdravovat od Dana z Cubíčka, protože toho jsem tady měla minule. A právě jsme se bavili o té akci, co jste tam měli. Že taky lidi čekali 3 hoďky. Já jsem se byl jenom podívat. Že lidi čekali 3 hoďky a že jsi tam dovezl číze z Mekáče a že to bylo jako super, takže jsme se o tomhle bavili. A zrovna jak jsem dávala dneska, že jsem u vás na tom obědě, tak mě psali, tak pozdravuj. Takže zdravíme Dana. Hej. A věřím si ho tady i pozdrav. Nebonzuj. Náhodou to bylo boží, jak jsi tam rozdávali ty cheeseburgery, kdo něj to má. Já jsem to slyšela, ale my já milujeme jsem to slyšela. Mekáč. No, to taky vím, to jsem se taky pak chtěla zeptat, ale já jsem to slyšela od nějakých lidí, co tam byli, já jsem tam teda nebyla, ale ten ohlas byl jako pozitivní, že to někdo jako nebral, prostě nějak jako, jako čekali jsme tam něco, ne všichni, hele, bylo to fajn, vibe byl dobrý, atmosféra super, pak přijel prostě Peťa, roznášel nám tam cheesy a jako ten ohlas byl fakt v pohodě úplně. No tak počkaj, ale to ja by som chcel povedať, že Dan Megaloman, ja to teraz na neho nabonzujem, že už keď sa mám k tomuto vrátiť, tak on sa za mnou zastavil, že počúvaj, nespravíme takú akciu, že takú menšiu, vieš, tam u nás na Veslande, že urobíme, že burgere, my si tam vonku postavíme stánok s pivom, že dobre správame, počasie má byť dobre, že správame. A zrazu mi iba začali chodiť správy, že nám sa podarilo vybaviť Kata, urobí tam koncert zadarmo. Dobre, a že koľko bude ľudí? Čo ja viem, tak 200 tam dojde. A zrazu, že neviem, čo ešte k tomu vybavila, neviem čo, zrazu z toho bol festiak, tam bolo 1500 ľudí, ja som tam došiel. Hovorím, že toto není možné, že my sme úplní blbci, že čo sme to spravili. Tam malo byť normálne 5 stánkov s jedlom, langoše, hranolky, všetko a my do toho s burgerami. Úplne sme to podcenili všetci. A vlastně tehdy, ještě když se to domlouvalo, tak to vlastně bylo tak, že se řešilo aj s jakým jídlem je tam pojedeme. Jo. A většinou prostě jezdíme, nebo aj na stánku prostě takový to naše gro, jsou prostě ty trhaný masa, ať už hovězí nebo vepřový. A občas máme speciálky, letos jsme to vlastně zavedli, že úterky, středy zpravidla bývají smash burgery. Teďka letí, my to taky máme rádi, je to pro nás novinka, vymýšlíme spoustu nových receptů. A tehdy to ale bylo tak, že jsme se domluvili, že jo, hele, tak to bude bomba, tady na tu akci pojedeme se smashema. Jo? Což má ale sebou, jako nese sebou takový jako poměrně jako průvodní jevy, že když má člověk třeba trhačku, tak je schopen udělat třeba 15 hamburgerů najednou, jo? A každých třeba 5-6 minut, jak v tom máme systém, tak každých 5-6 minut se vydává 15 hamburgerů s hranolkama. Ve chvíli se dělají smeše, tak když to jde hodně dobře, tak každých 6-7 minut jde 6. Ale 10 minut 6, takže tak o 4krát pomalšie. Ano, takže prostě to bylo jako od začátku úplně celý špatně, ale to samozřejmě člověk zjistí, až když tam stojí. Jako, a vzhledem k tomu, že my ty masa fakt pečeme přes noc, tak to už jako se nedá dělat nic jiného, protože jako asi bychom tam byli schopni udělat jako 2000 smashů pro všechny, ale byli bychom tam možná ještě pozítří. Jako, ale musím teda povedať, že už teraz by sme to bez problémov vedeli spraviť tak, že by sme tam išli 4, dali by sme si 3 grily vedľa sa a vedeli by sme ten systém spraviť a už sme poučení z týchto akcií práve. Každou tu akciu jsme se poučili. Máme tak vybavený sklad, že my sice máme malý stánek, ale vybavení do 3 hospod. Takže jo. No. To by se jako dalo. A hlavně je uprataný ten sklad teraz. No. Petr upratal, skvěle. Dobře, takže tady tyhle pop-upy to teda prostě jezdíte. Ano, loni jsme toho vlastně měli mnohem víc, to bylo nazvané jako Buček Tour a to jsme vlastně celou sezónu, kdy to šlo hnedka vlastně od brzkého jara až vlastně do pozdního podzimu, tak jsme vlastně končili v listopadu, ano, těsně před trhama. Tak jsme vlastně objížděli různý spřátelený podniky, kdo se nám prostě ozval, Česko i Slovensko, hoši, chtěli bychom udělat nějakou akci, přijďte, postavte si tady stánek, bude tu bomba. Tak to jsme vlastně takhle jezdili celý loňský rok, bylo toho fakt ale jako spousta těch výjezdů, kolik? 110 ich bolo. 110 ale mám to spočítané aj s tými vlnenami a s tým Jasně, OK, jo. No ale taky je to výjezd. Sice po Brně, ale výjezd.
Letos jsme si řekli, že už na to půjdeme trošičku jako jinak, že vlastně tour byla super, ale letos spíš víc se zaměřujeme třeba na firemní cateringy, jo, že bychom rádi narazili na takové jako firemní klientelu, že hele, pořádáte prostě party pro svoji firmu, pozvěte si nás, tam děláme grilovačku, jo, není to založené jenom čistě na hamburgerech, ale děláme i jako stejky, máme třeba 5-kilový masa v celku, kterými tam prostě děláme na grilu. Jsme schopni udělat jako velkou spoustu věcí, sírový mísy, uzeninový mísy, velká paráda. Takže na tohle se vlastně... čokoládovou fontánu. Máme čokoládovou fontánu, do které jde dát i kečup třeba, úplná bomba. Stroj na cukrovou vatu jsme objevili dokonce na kuchyni. Pro děcka ideál. Krevety děláme, když je potřeba. Jo? Ja ináč to je Kubová špecialita, to sme vlastne aj s tebou začali robiť, lebo ja nie som úplný špecialista na ryby a ani to nevyhľadávam, že by som to pripravoval pre veľa ľudí a s príchodom Kubu práve došli aj tieto recepty a má vynikajúci recept na krevety, ktorý normálne zastínil aj všetky tieto veľké mäsá, keď sme robili teraz tú grilovačku poslednú. Všetci chodili, najlepšie sú tie krevety. Takže má nejaký tajný recept, ktorý ani ja neviem. Treba dojsť na akciu na krevety, objednať. Přesně, objednat si nás a jedeme s krevetami. Takže vlastně tohle jedeme hlavně my, plus samozřejmě stánek. Jo. Kde chceme mít i večerní akce a tak dále, aby jsme trošku oživili ten život na tom zelňáku. Takže jednou za 14 dnů míváme prostě otevřený deal, jsou tam DJs. Měli jsme tam třeba virtuální realitu. Přijeli naši partneři z Prahy Fresh Labels. Jakože máme toho jako spoustu a chtěli bychom to nějak jako... Ešte teraz koncom leta, da ti do toho vstúpim, sa mi podarilo prehovoriť môjho tatéra z Olomouce, čo mi robí tieto tradičné kérky a bude tam kérovať u nás a bude tam aj book therapy, máme toho veľa, čo robíme. Jo, vidíš, do toho ešte e-shop, to máme plno produktov, ktoré vyrábame a čím ďalej, tým je viac. Toho boli to najprv iba merch, že šiltovky, trička, mikiny a rôzne ponožky sme mali. Ja som tam našiel teraz zase ponožky. Ale to sú už jenom ty malí. Hej, no práve. Prkínka? Áno, prkínka, rôzne takéto veci, ale teraz už sme sa pustili aj do potravinárskych výrobkov. Prvý bol Slam, neviem, či to poznáš. Áno, to je tá salamová tyčinka. To je tá salamová tyčinka. Ve spolupráci s Gran Moráviou. A z Mesoklouda. A z Masoklouda. Presne tak. To tiež tak vzniklo, že ja som mal podmienku, že chcel by som mať na pultoch nejaký produkt, ktorý by mohol byť úplne všade, že nech nie je v chladničke a že si ho môžu ľudia zobrať so sebou a s našim mesiarom sme to vyvíjali. Až to vznikol ten slang, ktorý je už teraz pol roka na pultoch a dosť dobre sa predáva. No a teraz minulý týždeň nám vyšiel ten kečup a chili a prezradím, už teraz sa finišuje, čo je vlastne Kubo špecialista, budú naše nakladané uhorky do burgeru, špeciálna receptúra špeciálne do burgeru, ktoré sú extra kyslé, sú také žlté od kurkumy. A preto je to Kubová špecialita, lebo neznáša uhorky a neznáša zavárať. A už druhý rok je to jeho už tretí rok je to jeho úloha a má teraz, neviem, za sebou 160 až 200 kg už teraz uhoriek. Tuhle sezónu. No, tuto sezónu zaváraný. A já mám jako okurky rád, to jako jo, ale neúplně je dělat, to je pravda. Jo. A ještě limonády, ne? Jsem viděla. Limonády si necháváme dělat podle našich receptur. Máme tam vlastně čajíček, což je lípa bez a šípek podle receptury, kterou vařila babička tady našemu panu šéfovi, když byl chudák nemocný. Ale je to pravda. On si zo mňa vysrandu stal. A pak máme ještě Kamila, protože Slováci neumí vyslovit heřmánek, takže máme Kamil, protože tam se říká kamilkový čajíček. Což ale taky třeba spousta lidí i ze Slovenska jako neví, že tam se říká i harmanček, že jo? Ano. No. Takže to je vlastně jako, že heřmánkovej takovej výluch, taky v podstatě, že bylinkovej ledovej čaj. A pak máme Frantu, což je naše pomerančová limča. Jo. Fanta, ale s erkem. A ten je boží. Takový dokyselkava. Tam totiž není žádný přidaný cukr, ale je to vlastně dosazovaný jablečným koncentrátem. Okay. Takže je takový příjemně dokyselkava. Jak je třeba San Pellegrino. Jo. My sme mali dokonca viac tých limonád, ale sme to trošku zúžili, ten výber, lebo firma, ktorá nám to vyrábala, tak skončila a teraz ešte len chvíľu spolupracujeme s ďalšou firmou, ktorá nám to robí, takže možno naspäť sa vrátia aj ostatné. Boli malinová, citrónová a ešte... Mango byla ještě, mangonáda byla skvělá. Tak to by sme mohli spraviť. Mangonáda byla boží. Tak to zajdu, to jsem si dneska nedala. Takže počkej, mangonádu nemáme. No ne, tu Frantu, no. Toho vyzkouším určitě. No a takhle, když mluvíte o těch receptech, tak jak často to obměňujete? Pořád je signature buček? Nebo jak to teďka už je? To by som asi ani nepovedal už.
My se snažíme vlastně přicházet každý týden třeba s jedním, s 2 novýma receptama, jo, aby to pro ty lidi pořád bylo zajímavý. Že takový ty naše klasiky, jako je třeba Bůček nebo Big Mac, jo, a takovéhle věci, tak to se snažíme zařazovat spíš třeba na ty víkendy, kdy k nám právě jako přijíždí ty turisti, aby to pro ně bylo zajímavý, protože oni samozřejmě jedou za tím, co viděli někde v televizi nebo četli nebo slyšeli. Ale určitě přes ten týden se snažíme vymýšlet určitě 1, 2 nový recepty co týden, jo, takže hodně to točíme. Máme jich už prostě několik set. Spousta jich vlastně byla i v kuchařce těch nejtradičnějších, sold out, ale ta už je sold out, takže to je pase. No. To je pase už. No a takže tak, no, pořád něco novýho. Ja si myslím, že už sa nedá povedať, že by sme mali nejaký signature dish, ale ono je to asi tak, že ľudia nás berú, že dávame do bulky niečo, čo by v bulke nemalo byť. To je taká naša tá... Myslím si, že asi takový to, jako to pro nás nejvíc jako signifikantně je právě to, že všechno je v žemli. Jo. Že ať uděláme cokoliv, vždycky je to prostě v housce. Robili jsme aj svěčkou na svatbu. To jsem to chtěla říct, no, že nějaká doba byla, kdy jste zkoušeli všechno možný, ne? Svíčkovou. Boršč. Áno, mali sme segedín, plnenú papriku. To by sme mali všetko spraviť. No, plněná paprika, no jasně, a tak to děláme přes léto, až mají kočerovi na zelňák. No, majú teraz. No tak bomba. No, takže o 2 týždne bude plnená paprika. Skvěle. Už si píšeme další recepty. No a kde berete tu inspiraci tady na tohle? Já jsem na tohle úplně marnej, takže to spíš právě vymýšlí Peťo s Matušem a já vždycky jenom řeknu OK. Nie, ja by som to práve napravil trochu. Ono je to tak, že my nad tým nerozmýšľame, že skladáme burger, ale sa stretneme a že dajme dokopy hlavy a ono to môže byť recept z od rodiny, môže to byť z každého, kto tam je, tak z každého rodiny nejaký recept tradičný, môže to byť niečo z netu, môže to byť niečo trendové a my už si to upravujeme potom podľa toho. Nejak a takto vznikajú tie recepty, ale ja trochu dbám na to, akože veľmi málo kedy že to prejde cez mňa. Že by som to neposkladal ten recept, potom už taký ten final touch. Hovorím si, že borci, že toto je dobré, ale kurník, tu to nemôže byť citrón, to musí byť limetka, alebo nejaké také, akože úplne tie Ty už sa pripravuješ na ten rozhovor s tým Jirkou Babic. Jo, presne. A keď nemáte nič, nedajte tam nič. No ale je to také, že to vzniká fakt z rôznych jedál, receptov a z takých klasických, čo by sme nerozmýšľali, že to má ísť do burgeru. A teďka říkáš tady ten final touch, tak ale ty jsi amatérský kuchař, ale že ty jsi nebyl vyučený, nebo nejsi vyučený. Takže to všecko jenom podle svýho nějakého vnímání, cítění. To neznamená, že keď som nebol vyučený, že som sa celý život o to nezaujímal. Jasne. A mám, myslím si, dosť načítané tie recepty, ako majú byť. Keď viem, že keď má byť niečo grécke, tak podľa čoho, podľa akých pravidiel sa tam... Alebo asi nebudem robiť, ja neviem, cesnakovú polievku vo voku, ale to sú také veci, že niekedy sa ti to proste tak zíde, že niekto dá, neviem, kečup na rajčinu a potom to nechutí dobre. Ale aj nám to niekedy ujde, že si potom ty povieš, že to tam nedajme, lebo... Vieš, už je to taká spolupráca. Ja už by som to nedával na seba ani na Matúša. Je to spolupráca všetkých. Aha, to je super, no. No a takhle, když ještě, jak jsme se bavili, že to točíte pořád, jo, dokola a tak máte na menu třeba jenom ten jeden výběr na ten oběd, že víte, že tohle nejvíc sedí, nebo nejvíc to jde? Jak kdy? Pokud se třeba bavíme vyloženě o těch smeších, tak tam je to poměrně těžký zkombinovat ještě s něčím, takže tam většinou držíme tady tuhle tu jednu věc, ale zapojujeme do toho i hodně, že třeba dáváme grilovaný sýr. Máme několik receptů na sýr, aby si třeba přišli na svý lidi, kteří třeba nechcou úplně maso, protože v těch teplech není vždycky úplně jako nálada mít prostě nějaký hutný masitý věci. Tak, aby měli ti lidi na výběr, tak zavádíme v létě hodně tady těch sýrových receptů. A nebo máme třeba na výběr jedno je právě trhaný hovězí a k tomu máme třeba něco vepřovýho, ať je to třeba ten bůček nebo tak. Takže snažíme se mít čím dál tím víc i třeba jako dvě jídla na výběr. Ale viac nemáme jako to. Ne. No maximálně, když je v létě sezóna a kukuřice, ale to... To bude teraz. No toho se právě bojím, no, proto jsem si na to vzpomněl. Ne, za mě je to právě super, že tam člověk pak nestojí, nevymýšlí, co si dá a tak a je to prostě takhle daný a mě to právě ale sedí. jsou lidé, kteří tam přijdou, takhle se postaví před tu ceduli a hluboce se na ně zadívají. A já už to tak jako trošku vycítím, tak se ptám, můžeme s něčím poradit? A oni, ne, to je dobrý. Dobrá. Uplyne třeba 6 minut tady toho jejich jako procesu a pak přilazí tady se, co máte?
A odpověď, že to, co píšeme na té tabuli, jim očividně nestačí. Tak jim to zopakuju a pak už si z toho nějak jsou schopni vybrat, když zjistí, že to je jedna věc. Jo. No a co hrancle? Máme. Máte, no, a jsou dobrý. No, jsou skvělí. Ono je to vlastne najväčšia veda zo všetkého, lebo s tým je v kuse problém. Tým, že ich robíme z čerstvých zemiakov, sme sa rozhodli na začiatku, že to nebudeme meniť, tak fakt je ťažké nájsť tak konzistentnosť tých zemiakov, čo sa nám ako tak darí za posledné roky, lebo spolupracujeme s jednou firmou, ktorá nám tie zemiaky nejak aj skladuje a tak správne. Ale napríklad teraz tento mesiac mi príde, že už začínajú byť také, že sa mení sezóna, že už budúci mesiac budú nová sklízeň, zase neviem slovenské. Úroda. Nová úroda. A teraz sa to už mení, že jeden deň sú také, druhý deň také, tak na to musíme dávať pozor. Fakt je to alchýmia, že, ale už všetci vedia, že čo treba urobiť s tými zemiakmi. A kedy ich nepredať a kedy ich predať. Oni niekedy sa ten škrob mení na cukor, potom nie sú chrumkavé, niekedy tmavnú, niekedy nám pošlú zemiaky, ktoré sú zmrznuté a neviem čo, takže v kuse sa s tým niečo deje. A to bych vůbec neřekla, že u hrancí se tohle všechno jako projevuje. No, ono je to zaujímavé, lebo napríklad tie zemiaky, ktoré sú mrazené, tak oni na to dávajú strašný pozor. Je to iba jedna odroda, aj celý McDonald bere iba agrie z skúpené neviem koľko proste hektárov v rôznych krajinách. A úplne vtedy, keď sú najlepšie, tak ich ako keby pozbierajú, nakrájajú a oni si ich predsmažia, zamrazia a potom už sa s nimi nič nestane. Takže oni sa takto chránia. Preto ich majú toľko a také dobré. Mekáči. No, tak jsme u toho, to je tvůj oblíbenec, viď? Hej. Tam si vzal inspiraci na ten váš Big Mac. Jasné. Tak to je vlastne to jedlo, akorát my to robíme z toho trhaného mesa a je to trošku ako keby po domácky urobené, že všetko sa snažíme to urobiť z kvalitných dobrých surovín. Ale tá chuť by tam mala byť. Je tam kyslá uhorka, biela cibula, americký syr. Tá majonéza, tu som vychytával asi 2 týždne. A našiel som rôzne recepty na ňu, ako ju urobiť, ale to vôbec tak nechutilo, tak som to nejak poupravoval, aby to chutilo čo najviac ako ten Big Mac. A ohlasy od lidí, ako je to srovnatelný? Ja by som to tak nepovedal. Sú tam tie chute podobné, ale ako náhle použiješ to dobré mäso, že ten krk, jak sa ti rozpadáva, tak to chytí úplne inú chuť. Jo. Fakt, to už aj nepripomína. Ten mekáč, akože je to super, ale to mäso není také, vieš, není to mäso úplne, ale neviem, čo to je. Jasně. Jak vlastně někdo řekl, tak mekáč většinou kuchařů baví hlavně kvůli tomu, že je to něco úplně odlišného, než oni celý den vaří. Jo? Protože přece jenom, když stojíš celý den uplotný, tak už se ti to jako nechce čuchat a nemáš na to až takovou chuť. Tak chceš něco, co je úplně mimo veškerý tvůj jako běžný rank, no a to ten mekáč splňuje úplně dokonale. Všetci kuchári chodia do mekáču. Jo? Okrem možno Tomáša Reigera, ten sa tváril minule, keď z Elementu a zo Severky teraz. On chodí o půlnoci na McDrive. V kapuci. Pro mě je ten mekáč takový jako kocovinový jídlo. No, jako... tak to se dá pořád. No. To ja viac ľudí, čo poznám, tak po kocovine majú radšej KFCčko. Kdy príde. Tak to je ten mekáč, no spíš. Ale že bych si tam zašla jako s chutí na oběd, jenom tak to asi ne. Fakt? To fakt ne, no. To bys u nás nemohla pracovat. To byl jeden z témat pohovoru. Máš ale mekáč dobré. Že chodíte často, jo? Nie, práve že nie. Ani na to nemám chuť tak často, ale ono je to taký nejaký, podľa mňa, rituál. Jo. Že bude to nejaký McDrive, keď ideme na cestu, na výlety musíš ísť na mekáč. Proste keď sa ide do Prahy, tak sa stojí. Kde je ten prvý? Belmes? Ale tak to je pravda, to zase jo. Po cestě do Prahy, ano, to je první zastávka. To je fakt, to souhlasím. Teda. Alebo potom pre fajnšmekrov je tam Melika naďalej. Neviem, či to poznáš. Tam má ale tak boží salátový bar. Poznáš to? Poznám, ano. Vajíčkový šalát. Tam bych stavil já, jako. My jsme jenom vlastně stavili v mekáči jenom proto, aby jsme si tam nabrali prázdný ty sáčky na něco, pamatuješ? My jsme jeli do Prahy se Slemem a zabalili jsme to do sáčku McDonald nebo něco takového. Jo, ale kde jsme to brali? No to jsme brali právě u toho velkého Meziříča. My jsme přijeli na McDrive a co si dáte a my 6 prázdných sáčků. A dali vám je? Jo, dali, no. No a ještě tady teďka, jak jsi říkal ten pohovor, že mekáč byl teda jedna z otázek, tak když jste začínali ve dvou a teď už teda jste tady dali výčet věcí, co všecko děláte, tak kolik vás je teda teďka? Ja som to prečerom počítal.
Super. Je nás 14 plus brigádnici, ktorých nepoznám meno. Takže... Jestli je nás 14, tak to možná některý nepozná jenom ani zaměstnance. No tak odveveli tam teraz nejaké holky v dezertíne, ktoré neviem, ako sa volajú. A Maty tam bol dneska, to je ďalší. 17 nás je s tými brigádníkmi. Ja som počítal teda aj Brigošov, lebo teda... No, protože sladký jako takový jsou vlastně 3 holky plus Zuzina a Buček jako takovej jsme my 3 plus ty, takže to je vlastně 8 lidí a zbytek jsou brigádníci, jestli dobře počítám. Ne, zle hovoríš. Ešte je tam potom Agáta. Jasně, no. Aha. Potom je tam Kristy. Jo, já jsem myslel jenom výrobu, jasně. Nie, všetko, jo, vieš? jo. Ja som to mal napočítané, je to 14. Potom je tam... Teraz si ma zasekol. Kto tam bol ešte? Agáta, Kristy, potom je tam, no... Denisa, jasně. Denisa, potom Ellen chodí ešte. Jasně, no. A potom sú tam, teraz tam boli 2 baby, ktoré neviem, ako sa volajú. Ano, a já jsem se na ně několikrát ptal a už si to taky nepamatuju, ale to jsou oni. Takže pohovor s nimi jako neděláte? Nebo? No já určitě ne, to Zuzina. Zuzina si robí všetko do dezertíny a ono je to už tak, že väčšinu času trávime my spolu v Búčku a v dezertíne oni viac spolu času, aj keď im tam zavážame, tak my sme tam ako keby taký nepodstatný ten článok toho, že či budeme alebo nebudeme pasovať do toho týmu, my to tam donesieme tak či tak. A oni si medzi sebou riešia tie veci, že kto ako robí kávu, ako si spolu rozumejú, keď spolu majú tráviť 10 hodín denne. Jasně. A tak. No a tak jaký to je teda, jako se pak starat o ten tým, nebo mít tady ty zaměstnance, že původně jste začínali teda ve 2? No niekedy je to náročné, lebo sa to fakt zíde, že viac ľudí tam má problém a vypadne to. Takto, ono v tom gastre není toľko peňazí, aby sme si mohli dovoliť mať nadstav a zamestnávať opäť ľudí viac ako potrebujeme a potom keď sa stane, že 2 ochorejú, tak sme v kľude. Ono to tak nie je, ono ideme na doraz a fakt to vykrývame aj my so Zuzinou, že dosť veľa hodín máme. Zuzina má ešte oveľa viac hodín ako ja, ono chodí ráno, pies a tak. Ja skôr ako keby vykrývam tie smeny, keď sú akcie, tak idem do Búčku alebo chodím nejaké rozvozy robiť alebo tak. Ale tým, že sme takto ako keby natesno, tak všetci máme dosť veľa tej práce a je to niekedy náročné, ale ja neviem, to sa nedá ináč robiť ako s ľuďmi. No, ja už naozaj niekedy tie procesy už neviem, že čo sa deje. Strašne som mal pocit na začiatku, že všetko musím mať všetko pod kontrolou, čo sa objedná, ako to je a teraz ja už iba potrebujem ten výsledok, aby bolo dosť vecí na ten deň v Búčku, aby boli ľudia spokojní, aby bolo všetko nachystané na akciu. A ja vlastne neviem, že ty kedy si objednáš na akciu veci, či cez Matúš ti to objedná od Cloudu, alebo ty či si zavoláš do Zeleniny, do Hortimu, alebo niečo. Ja neviem, ja už tie procesy nevidím a to je vlastne strašne super, že sa na nich môžem spoľahnúť. A máte to teda rozdělený? Nebo říkal jsi, že jsou tady brigádníci, tak ti jsou jako ve výrobě, nebo jsou naopak za pultem? Všude. Brigoši ale vo výrobe nie sú. Jak to Martina? Aha, tak sú všade. Takže všichni umí všechno. Takže je tam ta zastupitelnost vlastně. No, to tak ne napříč firmami, jo? Že každý má svoje vlastní jako povinnosti, že na kuchyni, když jsou holky a pečou sladký, tak třeba jedna dělá cheesecakey, protože prostě jako ví přesně, jak mají vypadat, jak se zdobí, ale jsou samozřejmě zastupitelní, kdyby náhodou nebyla. Potom prostě je tam naše jedna prostě stálá Míša, která už je tam nejdýl, tak to zase roluje krosany, protože to nejlíp umí. A prostě, jo, takže každý tam má jako trošku něco jiného na starosti, ale samozřejmě, kdyby bylo nejhůř, tak asi se to dá nějak jako vykrýt. A to samý vlastně v Búčku, že Matuš má třeba na starosti nějaký objednávky, já mám na starosti jiný objednávky, jo, zase někdo zase víc, já nevím, dává péct maso, jiný zase prostě se stará o zeleninu a takovýhle věci. Ale myslím si, že u nás v Búčku by sme, akože ty by si vedel spraviť všetko. No, Matuš taky, no. Okrem šoférovať, nemá vodiča. No. Jo. Takže ale máme rozdělené úlohy, jakože ne, že by všichni dělali všechno, samozřejmě všichni všechno teoreticky umí a měli by umět, ale už to máme tak nějak jako zvykově, že co kdo. Jo. Ne, já si myslím, jako myslela jsem to tak, že třeba dneska tak tam byli 2, že jo, tak jestli to máte, že ti pořád prodávají, ty jakoby vaří, prodávají, nebo jdou i potom... Nie, strieda sa to. Hlavne dneska tam bola jedna brigádnička a ona sa to strieda aj kvôli tomu, že by sa človek zbláznil, keby stále robil to isté. A
teďka, když to teda nakous, tak říkal jsi nějaký ty procesy nebo nějaký ty věci, kdy to třeba bylo jako hodně těžký, teďka se rozrůstáte a tak měl jsi někdy v hlavě to, že jako tyjo, ne, už nemůžu, nebo nějaký vyhoření, nebo prostě, že tyjo, takhle to nechci? Nemal som. Myslím si, že bol minulý rok, ani som o tom nikdy nehovoril, ale myslím si, že minulý rok bol pre mňa kritický a ono sa to tak zišlo po roku, keď sme vydávali knihu a keď sme mali veľa tých pop-upov, tak na mňa psychicky to bolo strašne veľa. A došiel som do bodu, kedy som si povedal, že toto nie je cesta, ktorou by som mal pokračovať, lebo by niečo nebolo v poriadku. Buď so mnou fyzicky, alebo proste aj s firmou, že celkovo to nedávalo zmysel, že som si pridával stále viac a viac práce. A ja už som reálne fyzicky deckám nepomáhal, ale psychicky som bol úplne na dne, že som stále si pridával tú takú robotu, ktorú nemusím rukami robiť, že nemusím niekde stať 8 hodín a grilovať, ale mal som chvíľu nejakého prázdneho miesta, že teraz nič nemusím, tak som si vymyslel ďalší mini projekt a na toto si dávam strašne pozor. Vlastne kvôli tomu nejazdíme tie pop-upy, lebo keď som si spočítal 1 a 1, tak som zistil, že je pre nás urobiť oveľa výhodnejšie 4 súkromné akcie za mesiac ako 20 pop-upov. Fakt, to je aj tí ľudia sú vyčerpaní a tak. Takže áno, ja som to mal minulý rok a verím tomu, že aj ako z ich hľadiska, zo zamestnancov to bolo niekedy so mnou ťažké, ale našťastie som sa dal dokopy, bol som 2 mesiace na Bali, tak som sa vrátil oddychnutý. A fakt si na to dávam tento rok strašne pozor a veľa vecí odmietam, veľa ľuďom som sa naučil hovoriť nie. A robím iba to, z čoho mám radosť. Takže všetky tie mini projekty, ktoré sú okolo, tak sú také menšie, ako napríklad kniha, je to kečup, sú to okurky, ale mám z toho veľkú radosť. Jasne, super. Ale vlastne aj z knihy som mal radosť, ale to bol veľký projekt, lebo tam to stálo strašne veľa peňazí a veľmi som sa bál, že či to vôbec utiahneme a my sme museli zaplatiť 3/4 milióna iba za tisk tej knihy. A bolo to tak na knot, že sme nejaké peniaze z predpredaja mali a nejaké sme museli doplatiť zo svojho a vtedy som bol úplne na nervy. Ale všetko dobre dopadlo. Tak to je hlavne. Kniha sa predala a ľudia sú spokojní. A chystá sa ďalší? Nie, teraz nechystám žiadnu. Nechce sa mi. Jo. Kuba spraví, tak bude mať Kuba knihu. No, spíše ne. Ako by pro vás bylo tady to období, který popisuje Peťa, jak to měl náročný, jako jaký? Jako pocítili jste to? Já nevím, jako já myslím, že nám přijde Peťo pořád tak nějak stejný. Jo. Když přijede po dovolenke, tak je vždycky jako je trošičku nervóznější, protože má hnedka jako pocit, že bez něj to tam asi určitě nefungovalo a teď si to tady musíme všechno nastavit, ale ono to fungovalo úplně báječně. No vlastne ma to aj teraz potešilo, lebo potom možno to nemali oni z toho taký pocit a že ja som to viac prežíval vnútorne ako oni. Ale niekedy naozaj ja som... Já myslím, že ono je to s každým tak nějak někdy jako těžší. Jasně. No, když jsme spolu jako pořád, protože jsme fakt jako malej tým a vlastně my 4 jakože ti kmenoví zaměstnanci, což jsem vlastně já, Klárka, Matuš a Peter. A ještě tak, Martin teraz. A Martin teďka nově, jasně. No. Tak vlastně, že jo, my se vídáme opravdu téměř jako úplně každý den. Jo, protože buď jsme na kuchyni nebo tak, takže jako když se s někým vydáš prostě 6-7 dní za týden pořád, tak jako to nemůže být vždycky zalitý sluníčkem. Ale jako myslím si, že jsme jako tým, který si jako perfektně sedl a ještě jsme každý úplně jiný. A ještě jsme každý úplně jiný, ano. Ale myslím si jako, že jsme prostě tým, který si jako perfektně sedl a jako nikdy v životě nebyly jako žádný velký konflikty nebo tak. A takový to jako, že někdo se ráno probudí a nemá náladu nebo někdo přestane mít náladu v průběhu dne, tak to je normální. Jasně. Myslím si, že ako celkovo fungujeme veľmi dobre a je to veľmi práve založené na tých vzťahoch, viac ako na tých schopnostiach, že radšej nech sa podržia ako tým. Aj som im povedal, že je pre mňa dôležitejšie, ako keby som mal vedieť o každej chybe, ktorá sa spravila, tak radšej nech ako tým sa ju snažia vyriešiť a nemusím o tom ani vedieť. Takže týmto oni radšej spolupracujú medzi sebou a snažia sa to utúpať. Takže máte spíš jakoby ten stálej tým, nebo tak brigádníci, ty se asi mění v rámci školy nějak, ne? Ale máme jako stálý, že vlastně ve chvíli, kdy už jako nějakého brigádníka najdeme, většinou hledáme brigádníky jako přes vánoční trhy, kde je toho opravdu hodně a snažíme se být dlouho a každý den a tak.
tak potom ti brigádníci s náma vlastně zůstávají až do doby, než oni si sami třeba řeknou, že už nechcou. Jo. Že vlastně třeba máme brigádnici, která prostě odjela na Erasmus, jo. Teďka jsme měli zase brigádnici, která s náma tady teďka byla 3/4 roku, ale už dodělala školu a našla si práci, jo. Ale že vlastně, když už nějakého brigádníka máme, tak taky hledáme někoho, kdo k nám jako bude tak nějak pasovat, aby jsme si tam rozuměli. A potom už jsou s náma ti lidi vlastně do doby, než oni sami si řeknou, že už nechcou. To si ani vlastně jako nespomínám, že bychom nějakého brigádníka jako řekli. A nehovor to, to Jo, je jedno. áno, Tak teď mě to zajímá. tak to bola sranda, ale nechceme mu zle spraviť. Jo, ale tak to není o tom, že byli brigádníci, tak prostě, že jo, tak občas k nám přišel někdo na zkoušku a nakonec se neosvědčil tak, jak to mělo být, ale to je normální. Ale když už se osvědčí, tak nám ti lidi zůstávají dlouhodobě. Ty si sa asi aj pýtala, že či ich máme veľa a nejak, že majú, že sa nejak striedajú. Ono ich máme možno 4 máme v Búčku brigádnikov, ktorí sa za celý rok nejak striedajú. Bolo tam, že Tereza, Eliška, Tafrop, Bea ide na akciu niekedy. Takže dajme tomu, že 4 brigádnikov máme a tí sa nám točia. Lebo my reálne potrebujeme na 50-60 hodín potrebujeme brigádníka do Búčku. Viac nie, všetko si spravíme sami. A stalo se vám někdy aj, že třeba tam někdo jakoby odkoukal nebo se zaučil a pak si otevřel něco svýho? Hej. Jo, hodně se to děje? Nie, stalo sa nám to na začiatku práve vtedy, keď sme boli ešte len dvaja so Zuzinou, tak sa stalo, že u nás bol na brigáde nejaký človek, ktorý má teraz podnik a niektoré veci obkúkala. V tej dobe mi to strašne vadilo a strašne som bol na to taký, že som sa cítil byť ublížený, že mi niečo zobrali, ukradli a že teraz ako oni si to idú takisto robiť, lebo sa to u nás naučili. A teraz z toho mám úplne opačný pocit, že keď ťa kopíruje, tak to asi robíš dobre. Že keď si to človek nevie sám vymysleť podľa seba, tak je to úplný ňumák. To je hustý. Protože jsem tady měla Kubu Hennyho vlastně z Nesnězeno a ten mě právě taky říkal, no, že s tím jeho nápadem přišel za tím vývojářem a že ten vývojář řekl, že si to udělá prostě sám, jako jo. A tak si říkám, tyjo, mazec, že se to fakt takhle děje. Jako, že, a tak to je trošku taký iný prípad s takouto apkou, ako s tým jedlom. S tom jedlo bolo všetko vymyslené na svete a každý si do toho iba tá trošku svoj. Jo, ale jakože si se to tak děje i teda u vás, no. A to jste normálně v kontaktu, jako v pohodě všecko, nebo neskousil jste? Ale ono, vieš, čo sa mi stalo? Stalo sa mi to, že som robil, to je zaujímavá historka. Ja do toho ešte robím kurzy varenia. Aha. Ešte sú nejaké voľné na divokej vařečke, takže studio Divoká vařečka na jeseň si môžete ešte objednať, je tam pár voľných miest. No a stalo sa mi, že pred niekoľkými rokmi mi prišli na kurz takí dvaja Slováci, ktorí boli strašne milí, ešte sme išli spolu aj na pivo do mesta. A oni mi nejak zabudli povedať, že majú svoj podnik a že oni prišli na kurz, aby akože odo mňa mali posvetenie, že môžu variť to, čo varíme v Búčku. Ale oni si to sami tak nejak vymysleli, oni sa ma na nič nespýtali. A spravili sme na kurze nejaké 2-3 veci sme sa tam naučili a ja hovorím, alebo sám sebe si tak hovorím, že keď má niekto podnik a urobí to z toho kurzu, tak ja som na to ešte taký pyšný, ale nech nás spomenie, že boli sme v Búčku na kurze a tak. Lenže oni spravili inú vec. Oni nezačali robiť tie veci z toho kurzu, ale oni sa pozreli, čo máme na menu a presne to isté menu bolo celý týždeň u nich. A zase ďalší týždeň. Ja pozerám na to a normálne, že každý týždeň, ak sme mali, tak o týždeň mali to isté menu. Celé si ho spravili. A tak to bol prúser, to som sa s nimi aj dohádal. Jo. Ale v dnešnej dobe už by som si z toho robil srandu a fakt s tým nič neurobíš a som nad vecou. My robíme najlepšie, tak to, čo robíme najlepšie, ako vieme. Vždy do toho dáme úplne maximum a niekedy ideme až cez mŕtvoly a ostatní nech si to robia ako chcú. A nikoho neopakujeme, ako môžem si to úplne odprísať, že v živote sme od nikoho neskopírovali žiadny recept. A keď sme niečo zobrali, tak sme si to zobrali, urobili z toho srandu, prerobili na svoje, strávili sme s tým čas aj s tým mekáčom, tak neurobili sme presne to isté, ale že sme do toho dali kus seba. Že sa spíš ako inspirujete. Áno, presne. To třeba Shake Shack. No, to je takisto, no. To je tiež podľa jednej takej burgerárne. No, to je majo, nebo co to je? To je aj majonéza, ale celý burger je taký, že ak je zložený, tak to sme sa tam nechali inšpirovať a tiež to máme tak podľa seba. To tam bolo napsaný na tabuli dneska, podľa mňa. Včera byl Shake Shack. Včera bol, no. Dneska bol Chichi Cheese.
No to jo. Ne, dneska byl double, nebo to je ono, čiči? Dobře. ale byla k hranolkám shake má. Ano, tak to myslím. Ale jo. ono to začalo totiž tak nějak jako, že v Madison Parku v New Yorku oni snad otevřeli před 20 rokama, ne, já jsem to prvně slyšel od té. Ale potom jsem si četl, co to je, protože jsem vůbec jako nevěděl. A oni si otevřeli snad před 25 rokama jako stánek s nějakýma hotdogama, jo, nebo něco takového. A dneska už je to prostě firma, která má 400 restaurací po celém světě, ten Shake Shack. A oni právě mají ten svůj signature burger, kde je tam právě jako to mletý maso, je tam plátek salátu a rajče a takové speciální majonéza. A za mě to je teda, neměl jsem nikdy ten origoš, ale tohle je jeden z mých jako nejoblíbenějších burgerů, co my děláme. No a potom ako ideme si tie svoje, že prerábame tie staré české, alebo slovenské, české, maďarské segediny, plnené papriky, to tu nikto nerobil. To fakt som ani nevidel, že by bola inšpirácia, ale to sme začali robiť my. A je to taká sranda. Teraz veľa vecí, čo robíme, tak vlastne preťahujeme tie klasické jedlá, ale ono sa to nezdá, ale ty musíš úplne rozobrať to jedlo a zložiť ho tak, aby bolo dobre v žemli. Lebo keby si iba dala sviečkovú do žemle, tak by to vôbec dobre nechutilo, bolo by to slabé. My to fakt, že prechucujeme, máme to veľakrát, tú omačku máme, že presolenú, je tam extrémne veľa masla v tom použité, zalejaté, to je demiglásom alebo niečo, lebo ty reálne použiješ 2 lyžice tej omačky v tom burgeri, ak je tam tá žemla, tak ti stiahne tú chuť. Jo. A v těch okurkách, co si budete moct koupit, tak ty jsou právě mnohem kyselejší než normálně. Hej, lebo do burgeru iba 2 použiješ. Dobrý. No a ty žemle to si pečete sami? Peče nám to Křižák. Na začiatku sme to chceli piec sami. Keď sme boli tam dvaja v tej kuchyni, keď sme plakali na zemi, tak sme si to chceli piec sami a sme prvé 2 várky upiekli. Ale reálne to je na nočnú smenu na ďalších ľudí. Ale aj tak si myslím, že by sme ich neupiekli tak dobre ako pekár vo veľkej peci. Už proste oni majú skúsenosti, oni keď sa tam niečo pokazí, vedia, čo s tým robiť a nemyslím si, že ten výsledok by bol taký istý. Robia to podľa nášho receptu, dokonca ináč ich musím pochváliť teraz v poslednej dobe, lebo začali sa práve sústrediť na takú zákazkovú výrobu a robia veľa ľuďom podľa ich receptov a začali už aj teraz svoje žemle vyvíjať a veľa už aj používame ich, ktoré neboli na začiatku, že špeciálne pre nás, ale také ich majú dobré, že sme na niektoré recepty zmenili tie ich žemle. Super. No a stává se třeba, že vás oslovují i jiní pekaři a tak, aj to zkusíte s nima? Áno, všetci dodávateľia nás oslovujú, pekári, zeleninári, mesoví dodávateľia, ale my radšej z týchto hlavných dodávateľov si budujeme ten vzťah od začiatku, ako keby sme mali každý pol rok meniť niekoho len kvôli, neviem, cene alebo kvôli niečomu. Keď to je kvôli kvalite, tak som ochotný odísť, ale aj tak som radšej za to, že by sme sa mali dohádať my ako dodávateľ, odberateľ a nemalo by sa to dostať ďalej, ako prestať brať a začať hľadať někoho jiného, že si budovat ten vzťah. Super. No a ještě, jak jsme tady se bavili o těch burgerech a tom, že ty meníčka jsou na sociálních sítích, tak asi nejvíc jako tam, ne? To prezentujete, jako co tam zrovna bude ten týden nebo ten den. Dá se vlastně říct, že nikde jinde. Jenom tam. Takže webovky nebo e-shop je jenom čistě e-shop, ale meníčko, co se týče burgeru, je prostě nebo bučka, tak na co tam bude? Bude ten den, bude na sítích, jo? Áno, přesně. Na e-shope sú ešte 2 veci a sú to objednávkové formuláre na catering alebo na koláče pre dezertínu. Okrem toho, že čo sú tam naše výrobky. A ešte je tam jedna vec, ktorá je vypnutá a to sme chceli urobiť minulý rok a to je projekt Svačinka, kedy sme chceli roznášať také krabice krabice, v ktorom bolo pre kancelárie, by tam boli spravené, že rôzne, že sendviče, ovocie, naša limonáda a sladké od dezertíny a že celý kancel by si objednal, neviem, 10 takýchto porcií a my sme na to mali také krabice, ale nepodarilo sa nám to rozbehnúť. Mali sme ďalšie projekty iné, ktoré sme museli dokončiť a toto je spiaci projekt, ktorý možno bude niekedy. Dobrý. A ty sociální sítě to dělá kdo? Za Búček ja, za dezertínu Zuzina, my dvaja, nikto iný. A veľa ľudí sa nás na to pýta. Dokonca teraz mi pristal včera e-mail, že idem prezentovať na nejakú marketingovú konferenciu a veľakrát nás dávajú aj za príklad správneho používania sociálnych sietí, že to dobre funguje u nás.
ale sme zase amatéri, nevieme ako, neviem ti povedať, čo na tom robíme dobre, alebo čo na tom nerobíme dobre. Ono to nejak funguje, robíme to prirodzene, tak ako nám to ide. Takže ti to baví, jako? Ani tak nie, ale beriem to tak, že to musím robiť, lebo niektorí ľudia sa ma aj pýtajú, že no, že máš to nejak odmerané, že keby si to nerobil, že tak hovorím, že nemám to odmerané, lebo som to nikdy neprestal robiť. A raz sa stalo, že viem, akú silu má to, keď dáme na sociálne siete, že práve sme spustili šiltovky na e-shope, tak viem, koľko sa začnú predávať. A raz sa nám stalo, že sa nám vrátili nejaké nedoručené tie šiltovky naspäť. A ja som to dal na ten e-shop a počakal som 3 dní a nedal som nič na tie sociálne siete a zostalo to tam vyseť. Potom som dal, že máme to tam a hneď za minútu preč. Tak si hovorím, že nemôžem to nechať, takže musím sa tomu venovať. Dobrý, no a aj ty videa si stříháš a tohle všechno. Vidíš, to bola moja taká vec, čo som si minulý rok na konci roku zadal, že chcem naučiť nový skill a že chcem sa naučiť strihať videá. Tak som si vlastne kúpil to Osmo Pocket 3 a začal som natáčať nejaké vlogy, ktoré akože sú úplne nepodstatné, lebo ani nemyslím si, že sú nejak dobre spravené, ale začal som natáčať preto, aby som sa naučil strihať video a v dnešnej dobe už zostriham v pohode na DaVinci Resolve, zostriham video, dám tam nejaké efekty, dám tam nejaké písma a tak a urobím to relatívne rýchlo a teraz si už môžem povedať, že áno, že video sám pre seba viem zostrihať. Ale prvé video som robil 15 hodín, 10-minútové video som strihal a to dokonca ešte, že niekde som mal zapnutý mikrofón, niekde som nemal, takže katastrofa. A čo je vlastne najdôležitejšie pri tom strihaní, že si musíš uvedomiť, že strašne veľa toho materiálu musíš dať preč. Že ty si myslíš, že ty to potrebuješ povedať tým ľuďom, ale je to strašne nezaujímavé. Takže to som sa naučil, že vyhádzať odtiaľ veľa. Až na jízdu na horské dráze, to tam musí být celá. Máš to moc hezký totiž, jako ty videa, jsem se na to dívala. Fakt? Jo, dívala jsem se, jasně, já to sleduju. Práve ja teraz rozmýšľam, že to znova začnem natáčať, lebo dlho som nenatáčal, lebo som zistil, že mi tam chýba iba pár followerov na to, aby sa mi to monetizovalo. A že tam mám ostatné tie podmienky splnené a že sa mi to monetizuje, takže ešte budem bohatý youtuber. Výborně. No jo, je to moc pěkný. A celkově ty socky a tak, to je jako moc hezký to děláte. Tak to ďakujeme. To moc nebylo právě. Takže... Je to iné strašne veľa roboty, fakt. Ako... Já si myslím, no. Už len nafotiť to. A vidíš, napríklad aj s tými už pomáhajú aj decka, že som ich naučil, ako si predstavujem, aby tie fotky vyzerali a sú schopní spraviť mi tie fotky tak, ako pekný, chcem, aby to vyzeralo. Ale tie veľmi pekné fotky, tie nám robí Vojto. Vojto Filko, náš dvorný fotograf, ktorý fotil aj celú knihu a ten robil aj tú fontánu a to všetko. To je úplne úžasný. Najlepší fotograf na svete. Jo, je to fakt je to moc pekný. No ale to prostě zabere strašně moc času, že jo, jako, tak... Ano. Říká nám. No, já tomu věřím, jako jo, věřím tomu. A tak mě ještě můžeme si ještě takhle zrekapitulovat, co všechno teda děláš ty. A byly tam, tak dobrý, tak neberu ten provoz jako ty socky, nebo nějakou tu, nevím, jestli to mám nazvat starostí, to asi ne, nebo jako péči o ty svoje zaměstnance, dejme tomu. Ty už si žijú svoje vlastné. Ty už si, dobře. Budem pristrihávať rožky. Dobře. Co niečo stane. Kurzy vaření teda ještě. Firemní cateringy. Ano. Stánky, co objíždíte prostě, nevím, na tu vlněnu a takhle. No to teraz už nechodíme moc. To bylo taky v rámci loňské tour, se dá říct. Aha, dobře. Tak... Ale jednorázovkám se samozřejmě nebráníme. No robíme komplet catering robíme na mieru a spolupracujeme aj s ďalšími ľuďmi, že vieme spraviť ja neviem, svadby, narodeninové párty robíme a takéto cateringy, firemné akcie. To úplne máme všetko, celý zásah. Robíme tam aj že drinky, to spolupracujeme s degustátorom. Hudba, úplne všetko. Takže to jste schopni, jasně, dobře, takže celý ty akce teda. Pak tam máme salámové tyčinky, limonády, kečupy. Okurky budou, kuchařka, prkínka, merch. No a potom ešte máme jednu odnož, čo je... Kde to je? No počkaj, to ešte robíme spolupráce, ktoré sú pre mňa veľmi dôležité, lebo tým, že máme tie sociálne siete, aké máme, tak sa to snažím využívať. Bol by som hlúpy, keby sme to nerobili. A vždy sa spojíme s nejakou firmou, ktorá nejak korešponduje s tým, čo robíme. Takže ešte mám naplánované spolupráce a tie si začiatkom roka plánujem na celý rok. A mám
v Bučku máme asi 8 firiem, s ktorými spolupracujeme. Napríklad s JBL reprákmi, potom s Volkswagenom dlhodobo spolupracujeme, s nožmi Dick spolupracujeme. To sú také naše dlhodobé spolupráce už niekoľko rokov, takže v každom podniku máme ozvučenie JBL, potom nože skoro všetky máme Dick a tak, takže toto sú pre mňa veľmi dôležité veci a ono to prináša do firmy, neviem, niekoľko 100 000 korún ročne to prinesie. Takže to je ďalšia vec, čomu sa venujeme. To jo, dobrý. Kdy to stíháte, jako? To myslím si, že jsem Pracovní se době. ani nedopočítal. To má kolik hodin? Tak od 6 do 14, to záleží. Tyjo, mazec, jako to je fakt jako hodně věcí. To jsem ani jako nevěděla vůbec, jako takhle, věděla jsem nějaký ty produkty, ale vaření, jako ty kurzy vaření, nebo ten catering, to úplně vůbec šlo jako by mimo mě. No musíme do toho dupnúť, aby to vedeli aj ostatní. ono to aj tie algoritmy niekedy neukazujú tým ľuďom a niektoré veci sa nedajú moc ukázať, lebo ono veľa tých súkromných akcií nechcú ľudia, aby sme ich natáčali. Jo, tam. aha. Že oni si to chcú spraviť, ja neviem, keď je to nejaká taká, keď je to firma, ktorá robí nejaké preklady tajných vecí, čo bežne tam chodíme, tak oni vôbec nechcú, aby sme ich tam natáčali a fotili. Takže to ani ľudia nevedia, že tam chodíme, je to v Brne. Tajemství. Varíme špiónom. To jo, super. No a ještě jo, mám tady spolupráci s Lukášem Hejlíkem. Nebo nevím, jestli je úplně spolupráce, ale tak hodně, ne? Máte nějaký rozhovory? Jo, my sme mali teraz tú veľkú žranicu. Áno. Ja si myslím, že to je tak prirodzené. Ja si myslím, že on nás volá, lebo majú dobré dosahy tie videá potom. Nie, robím si srandu. My sme zostali kamaráti a musím teda povedať, že Lukáš aj napriek tomu, že toho má strašne veľa, ale on je extrémne aktívny človek. On toho robí 100-krát viac ako ja. On je schopný mať 2 predstavenia, do toho urobiť 3 veci do gastromapy v jeden deň, do toho ísť moderovať nejakú vec, do toho urobí spoluprácu obrovskú, do toho si natočí podcast. On teraz má tie krátke videá, čo je z Brna, to 602.00. On hovoril nejaké číslo, oni to natočili za 2 dní, že 25 ankiet alebo koľko. To je šialené. On mi hovorí, iba mi píše, za 15 minút buď v dezertíne, musíš tam byť. Ja som došiel, prezliekol sa, aby to vyzeralo, že je v iný deň. A zrazu išiel so Zuzinou robiť rozhovor tiež v dezertíne, tak sa prezliekol. Rýchlo, dobre, čaute a odišiel ďalej. Ale to som chcel povedať, že aj napriek tomu, že je takýto zanepráznený, tak ja som mu extrémne vďačný za to, že čo robí pre podniky. Ľudia môžu mať na ňo rôzny názor, aký môžu mať, lebo aj zlé názory mi na ňo chodia, ja to nechápem, lebo fakt to robí od srdca. Ale on má podľa mňa oveľa väčší dopad na to gastro, ako možno Pórajch alebo ostatní, lebo vďaka gastromape a vďaka tej osvete, že sa nechodí len do Brna a do Prahy, tak vďaka nemu sa chodí aj do menších miest, vznikajú tam nové podniky, ľudia sa toho neboja. Ty keď ideš na bajku, tak zastavíš niekde, kde je úplne príjemné nejaké okienko, kde môžu mať super pivo, super nejaké 2-3 jedla, napríklad ten prújezd, jak sme tam boli teraz. No, nebo se podívej, co udělal pro panelku Luleč, že jo? Panelka Luleč, no to je úžasné, poznáš to? Jo, byla jsem Tam tam, se cítí celá republika, kdo to předtým znal. Jo. No presne, no takže sme zostali kamoši a veľakrát aj teraz mu pošlem niečo, aj že kečup alebo tak, ani mu nepoviem, že ho neprosím a dám mu to nezištne ako darček a on hneď to niekde spropaguje a zase to má nejaké veľké dosahy, takže za to som strašne vďačný. Jasne. Ale vždy, keď on po mne niečo chce, tak ja poviem na všetko áno, vždycky. Fakt som mu mega vďačný. A aj teraz, akože veľmi ma prehováral, ale pôjdem aj na ten rozhovor s Babicou. Jo, já ho právě jako ráda sleduju a i tu gastromapu využívám, takže to já jsem tam viděla teďka všecko, no. A i ten ketchup tam vlastně teďka ukazoval. Říkal to balení, takže vím. To bolo v tom, v Milady, tam som mu to ano. A zaujímavé, ja vieš, podľa čoho najviac cestujem po Českej republike podľa Lukáša, a ešte podľa European Coffee Trip. A to aj v zahraničí používam. A to je super na výberovú kávu. A nám furt tvrdí, že cestuješ podle starého fotra. To sú moje guilty pleasure. Jo, tak to je dobrý, no, to je fajn. No a ještě co se týče těch Vánoc, dobrý. Tak to, ty vánoční trhy, vy jste si udělali takový po svým, ne? My si spoustu věcí děláme po svým. To jo, ale ty vánoční trhy jsou takový, mně přijde jako, že jsou vánoční trhy na Zelňáku a vánoční trhy u Bučka.
Tam se to jako... A když začne sněžit, kde se schováš na zelňáku? No tak jako u vás. No. Nesnežil ani raz, tuším. Jo, no. Takovou zimu mám nejradši. No a tak to vzniklo jak? Že jste měli jako nápad, že si tam začnete dělat prostě i ty vánoční drinky, nebo... No, ono to vzniklo pôvodne tak, že vždy nám mesto... Lebo tento miesto, kde sme, tak funguje zároveň ako parkovisko, kde chodí majiteľ a nejakí ľudia z toho baráku ešte, takže vzadu majú vždycky miesto na to parkovanie. Ale každé vianočné trhy dá pred ten vchod mesto jeden stánok tam a nedá sa dostať na ten pozemok. Ten majiteľ potom odíde na chalupu niekde a nám to tam ostane, tak sme sa dohodli, že by sme tam vyskúšali spraviť tie vianočné trhy. Ale poviem na rovinu, že ono to bolo super atmosféra, ale nemyslím si, že na kšeft to bolo také dobré, ako majú oni stánky tam. Keď som sa rozprával s tými trhovníkmi, tak to je nenormálne, čo oni platili aj tie nájmy, takže my sme tie kšefty absolútne nerobili také. My sme to skôr urobili, že urobíme to príjemné, to posedenie pre tých našich ľudí, čo sa tam najedia. Tak sme to chceli tak spríjemniť a urobiť tam taký malý severný pól. To je dobrý. Bude to i letos? Dúfam, že áno. Ešte musíme sa dohodnúť s viacerými ľuďmi z mestom a tak, ale myslím si, že dúfam teda, že sa nám to podarí. Jo, to vypadalo moc super. Nebo jako vypadalo to hezky a bylo to takový zase něco jiného, no. No a ono potom je najlepšie, že my máme to naše jedlo za normálnu cenu a sme najlacnejší na celých vianočných trhoch, majú všetci napálené tie ceny. Je to mazec, no. A tak zase teďka, co byli, tak to bylo zase takový jako moc hezký. I ty ozdoby a všude, že mám takový pocit, že se to hodně posouvá celkově. Hej, boli pekné teraz vianočné trhy. Jo. Mně se to líbilo moc teda. No, dobře. Letos budou ještě hezčí. Aspoň u nás teda. Aha, chystáte něco speciálního? Vždycky. To ani ja neviem. Nesmíš koukat na toho starého fotra. No a tak pojďme se posunout někam teda víc jakoby do Brna. Jo, jaká je tady jako konkurence, nebo jestli vnímáte to jako konkurenci, nebo naopak ta gastroscéna je jako přátelská. Na mě zatím působí velmi přátelsky, že to ani není jako konkurence, ale já jsem jenom obchazeč okolo. Tak neviem, my to nejak nevnímame, že by sme akože brali niekoho, že teraz to urobil niekto, tak máme menej zákazníků, alebo tak... To my spíš, aj bych řekl, že úplně jako naopak. Že my to taky jako vnímáme jako přátelský. Jednak samozřejmě, když chceme někam jít, tak kamkoliv vejdeme, tak tam máme kamarády a jsme rádi, že jim to šlape a oni zase chodí k nám a tak dál. A i třeba se nám stane častokrát, že já nevím, máme třeba vyprodáno a ti lidi se nás ptají, Ježiši Krista, my jsme dojeli jenom kvůli vám a my říkáme, hele, ale tak skočte si tam je to taky boží. A nebo doporučíme jiný kamarády, a nebo řekneme, když nemáte chuť na sladký, skočte si na zmrzku. Jo, a takhle, že rozhodně bych jako neřekl, že to vnímáme nějak jako konkurenční prostředí. Jako každý ať si najde to svý a my jsme rádi, že my ty svoje klienty máme a že jim ještě můžeme doporučit kam jít dál, když to... Ale ja osobne ešte chalani, keď u nás nepracovali, tak na začiatku, keď sme začali, tak sme tam boli povedzme rok alebo 2 roky sami. A potom začali na Zelňaku stále pribúdať nejaké podniky. Neviem, či prvý bolo Kuku Pastrámy alebo Ego Food Truck. Kuku, myslím, bylo starší. Kuku bolo staršie. No. Takže bolo najprv Kuku, potom došiel Ego Food Truck a nás to držalo tak v pozore, že zároveň sme tam chodili, kamarátili sme sa, ale nenechalo nás to povoliť. Že stále sme museli niečo nové vymýšľať. Nakoniec to vznikli z toho aj spolupráce, že sme boli, že s Egáčmi sme spravili retro deň a tak boli to také naivné prvé akcie. Ľudia to mali strašne radi, ale keby tam možno neboli, tak Boh vie, že ak by to bolo možno, že by sme to nechali. Tak že ide to aj tak nemusíme nič vymýšľať. Takto sme boli donútení. Jasně. A když takhle zmiňuješ ten Ego Food Truck, tak ti šli pak do Kamenné nějaké prodejny, nebo prodejny, pobočky? Podniku? Mají svůj podnik? Provozovny, děkuju. No a tak vy máte nějakou takovouhle myšlenku, že byste chtěli Kamenný, nebo furt ten food truck prostě je to ta srdcovka, kde tam chcete zůstat? Ja si myslím, že úplne Búčku by neprospelo sa presunúť do kamennej predajne, do kamennej prevádzky. Ono je to celé tak, ako to je, tak to funguje asi preto. Ale je možné, že v nejakej blízkej dobe sa začneme pozerať po nejakej kamennej prevádzke, ale myslím si, že tam otvoríme niečo trochu iné. Jo. Keď tak. Ako v najbližšej dobe rok alebo tak. Momentálne máme projekty, ktoré chceme dokončiť, chceme sa venovať vianočným trhom, ale nehovorím nikdy nie, takže je možné, že budúci rok nad niečím budeme špekulovať. Takisto som pred 3 mesiacmi nevedel, že budeme mať PNS-ku na Vinohradoch, takže tá už je otvorená.
Ne, já si jako myslím, že tak, jak to funguje teď, že prostě je to celý balíček. Ten food truck prostě na tom parkovišti s těma sudama, že jako má to takový určitý svoje genius loci a že je to jako nepřenositelný dovnitř. Že nemyslím si, jestli by tam takhle fungovalo, že najednou bychom byli tuctoví. A chápu spoustu lidí, že k nám třeba kvůli tomu nechcou jít, že prostě řeknou, nevím, proč bych to měl jíst na sudu na parkáču. OK, jasně, já tomu rozumím. Ale druhá věc je ta, že to naopak má velkou spoustu fandů a byla by asi škoda to vytrhávat z toho místa. Jo. Ale poznám ľudí, ktorí tiež sú takí, že moc nemajú radi to svoje nepohodlie, napríklad ako tvoja mamka, a tá už si to vymyslela, tá si doniesla svoj príbor. Áno, tá si nesečívala. Tak poradí si, ale jako... Tak rodiče musí, že jo? Ale že sú oni jedni z takých, ktorí by tam za normálnych okolností nešli, ako to jedlo im chutí možno. Že sa tam vrátia potom. No určitě, asi ano. Že majú radi to svoje pohodlie a... No, to je třeba to, že on by si v životě nedal kafe s kelímku, jako, že to musí být v porcelánu, aby si to sedl. Jako. Jasně. A když jsem mu potom vysvětloval, protože právě říkal nějak v práci nějakou historku, jak hrozně nekulturně se tam jí, že tam lidi normálně to z těch plastových krabiček jedějí normálně z té mikrovlnky a normálně jenom třeba lžící, jo? A já mu říkám, tak já když mám konečně čas v práci, tak jim to normálně na stojáka, rukama a na popelnici. A on, jo, vy tam máte takový ty sudy kovový. Říkám, ne, a my si normálně na kontejneru, který je za rohem. To je... To je super, no jo, ten vibe je tam jako skvělý, to je zase pravda, no, že nevím, jestli by se to dokázalo dovnitř přesvědčit. Ale vibe je tam hlavne kvôli ľuďom. Ono je to aj, myslím si, že si to tak sadlo, že už my by sme medzi seba nepustili niekoho, kto by si k nám nesadol tým vibeom, alebo koho by sme aspoň trochu nejak nemali radi, alebo ho nepoznali. Ale vôbec nevyberáme podľa toho, kto čo vie. Fakt je to aspoň... Keď není úplne pomalý a nešiká, tak ho naučíme všetko, ale hlavne nech si sadne s deckami. Jo. A ono, každý z nás má trochu niečo iné. Matúš úplne inú hudbu púšťa, ak ja som v práci, Kubo úplne inú hudbu púšťa. Matúš púšťa reggaeton, či čo to má teraz? Nejaký strašný rap. Ja mám rád rap. Kubo má rád kvalitnú, dobrú muziku z 80-ky, 90-ky. No, vždycky pustím Fila Kolince a nechám, kam to bude. Napríklad. A to som chcel povedať, že každý máme niečo svoje, ale nechávam to plynúť tak, lebo potom každý sa tam aj dobre cíti. Keď tam pracuje, tak on je taký svoj potom ten človek. Jo. On sa napríklad úplne ináč baví s ľuďmi ako ten Matúš, alebo ako Klára, alebo ako ja. A každý má nejaký ten štýl, ale dokopy sme nejaký taká tá pirátska loď, ktorá sa rúti do tornáda. To je hezký, no, to mě připomíná takový ty pucličky, že každá jiná, ale jak jsou spolu, ono to tak ale je. to. Super. Ja si myslím, že ten šéf by sa potom zasekol, keby hľadal niekoho, že hľadal by dokonalého kuchára, lebo oni sú. Ale ten človek ti nespraví nič iné okolo toho. Jo. Že on není schopný chytiť hrniec a umyť ho. Fakt. Vlastně spousta lidí, se kterými se takhle bavím, tak se občas jako úplně diví, že jako, tak ty máš přece to svý a hotovo, nebo oni jsou takhle v práci zvyklí, jo, ale u nás to takhle nefunguje, u nás prostě každý dělá všechno a jako považuje to za samozřejmý, Jo. Což málo kde bývá. A tak ono je tohle asi hodně o těch lidech, jo, jako... Kdyby jako nás ta práce nebavila v tom týmu a podobně, tak bychom asi to taky nedělali. A tak ono niekedy ťa to, když nemáš na to náladu, je to ťažké niekedy. Tak je, no samozřejmě. Já sám na sebe vím. Je to jako častokrát si člověk řekne, že bych radši seděl v klimatizovaném kanclu. Ideme, máme nádobí. Ty vole, já jsem tak rád, že můžu chytnout mop a celý to tady vytřít. Yes, mali sme syrovú umačku, to je dobré zaschnutá, idem to umýť. Vůbec to gastro nehodlám vyhodit do koše, objednám makranovi. No, tak máte srandu aspoň. Teraz, no. Ono se na to tak s láskou vzpomíná, no a když potom člověk u těch gaster potom stojí, tak je to horší, ale tak to je život. To si právě člověk říká. Patří to k tomu, ale ne. Jo, to si právě člověk říká, že by radši seděl v tom klimatizovaném kanclu, no. Ono, my sme totiž, už teraz to znie, že sme veľká firma, ale stále sme dosť malí na to, že tí ľudia vnímajú všetky tie procesy a keď, ja neviem, k čomu to mám prirovnať, nejaké, akože nechcem nikoho ani uraziť, ale nejaká veľká reštaurácia, keď je, tak je samozrejme, že sú tam nejaké pani, ktoré tam sú na 2 smeny a umývajú im tam riad, lebo ten proces je tam úplne iný. Ale my to tak berieme, že všetci sú oboznámení s tým, že pozrite, teraz sa zarobí taká tržba, tak toľko to peňazí z toho máme, lebo aj ten odmenový systém je aj u nás, že čím sa lepšie darí firme, tým sa lepšie darí aj deckám. A
ono je to tak, že si ako keby tak všetci pomáhajú a snažia sa toho výsledku pre tú firmu sa snažia všetci docieliť. Takže keď je niečo nejaký horší týždeň, horší deň, tak sa hecneme a sme tam dlhšie a ja si myslím, že toto máte minimálne akože čo sa týka búčku, takže sme s tým fakt oboznámení, že čím viac ako keby zarobíme, tým viac sa budeme mať, tým lepšie a že není to len tak, že tak teraz si tam dáme k sebe žensku, ktorá nám tam bude umývať riad, lebo sa nám to nechce, ale zase oni vedia, že tie peniaze sú tam iba jeden je ten balíček, ktorý si my rozdělujeme potom. A jde to hodně poznat i třeba na té sezóně? Jako kdy je to dobrý, kdy je to horší, kdy víte, že musíte víc máknout, být tam díl a kdy je prostě... Ono je to tak, že sa sezóna nejak funguje, že jar je veľmi dobrá, leto je raz dobré, raz není dobré, to sa nedá určiť úplne aj podľa toho, koľko máme akcií. Potom jeseň je tiež taká, že dobrá, kým je okolo tých 20 stupňov a potom je tam taký pád, kedy je ten listopad, november a tam je to úplne hluché, lebo zároveň aj skončia trhy zeleninové a už sa začnú stavať vianočné trhy a potom zase na vianočné trhy to máme úplne, že to vystrelí, tam máme strašne veľa roboty a potom začiatkom roka je to až do marca, do března. Je to úplne slabé. To sa tak každý rok opakuje. Ale posledné 2 roky sú úplne nevyspytateľné v tom gastre a niekedy to už neviem ani ja odhadnúť, že niekedy je proste úplne by všetko malo naznačovať tomu, že bude dobrý deň a je to slabé a niekedy práve naopak. Že je zlé počasie a naplní sa nám tam zeleňák a prší a tam sú podstavy a je tam ľudí. Takže je to také nevyspytateľné. Ja si myslím, že trochu sa ľudia boja teraz za poslednú dobu míňať peniaze. Ja to cítim tiež na sebe. Že tá doba je taká neistá, že ja neviem, v kuse nás strašia s energiami. Ja si myslím, že tá ekonomika sa trošku zastavuje, že sa trošku menej míňajú peniaze. Stredná vrstva, čo je najdôležitejšie, že menej míňa peniaze ako za iných okolností. Jo. No, dobře. Jsme trošku odskočili od toho Brna. Tak se k němu zase vrátíme. Vrát sa, jasné. Ne, Kubo je rodinný Brňák a špecialista. Výborný. No, tak pojďme si dát nějaký tipy. Kam rádi chodíte? Co byste tak třeba vypíchli, když si chcete jít na dobrou snídani? Začneme snídaní. No, tak to si môžeme dať zvlášť a môžeme si dať každý svoje. Já nesnídám. Aha, dobře. Tak tam to bylo rychlý. Tak ja keď z týchto takých moderných, nových, dobrých podnikov mám najradšej Ego. A reálne najčastejšie raňajkujem v 2 podnikoch a jedno je Dezertína. Mekáč druhej. Nie. To paradoxne nemám až tak rád na raňajky, ale sú to lahúdky pod Mnenínskou bránou na veletržní bagetu, tak tam chodím najčastejšie, tam si dám vajíčko, vyšal alebo niečo, je to kúsok od Dezertíny. A fakt odporúčam, majú tam čerstvé to pečivo, o 11:00 majú rezne. Okay. Poznáš to, alebo ne? Ne, vůbec nevím, kde to tam je. Ja to tam mám radšej ako v Eme chlebíčky. V Eme mi už prídu veľmi majonézové. Okay. Takže to je môj tip na raňajky. Ono sa to volá vlastne lahůdky na orlí. Lahůdky na orlí. Tak to já zkusím, já mám ráda chlebíčky. Víš, jak je spolek? Ano, vím. Kavárna Spolek. Jo, vím. Tak tohle vlastně, když půjdeš ještě od spolku blíž k Měnínské bráně, tam je taková rybárna. Rybárna, vím. Tak to je vedle té rybárny. Aha, tak tam je i Rebio, ne? Ano. No to Rebio je pod rybárnou, tohle to je nad rybárnou směrem ke spolku. Okej, dobře. Tak jo, takže to máme dopoledne pokrytý, jo? Ano. Tak... Ty vole, počkaj, ale on fakt nič nie je celý deň. A na všetko reálne, hej, to je volá, čo povedz, že máš rád, prosím ťa, aspoň niečo reálne. Som zabudol, že som ťa zavolal, ty čo nemáš rád. Tak nejaké... Vieš, ak sa teším, keď on pochváli nejaké naše jedlo. Volá, čo uvaríme, brutálne sa s tým drbeme, robíme 5 hodín karamelizovanú cibulu a on to ochutná. Tak chceš, aby jsme byli pořád lepší, tak musíme tu laťku mít výš a výš. Já nás ženu kupředu, nemůžeme do všeho kousnout, aby nám se to za štěstí tekla po tváři. Dobře, tak co oběd teda? Nějaký dobrý oběd. Tak to mám, hele. Výborně. To je restaurace s nás nejdelším názvem v celém Brně, to je jaký to traditional, no takhle, je to Plzeňka v Internacionálu. Aha, Česká kuchyně, ale jako úplná pecka. Tam jako předkrm normálně kuřecí salát s broskví a ajdamem, ale jakože boží prostě. No jasně, a tam prostě přijde ten číšník a takhle tam má ten táca, super. Tam je normálně nějaká ta šunková rolka, aspik, potom je tam tady tato, potom je tam ještě to vajíčko na tvrdo z kaviáre a kudrnka v tom týká, ale ještě majonéza a kudrnka. No počkaj, ale ono to je fakt dobrá. Ale je to, že fakt jako naprostá špička.
dole v Internacionálu, Dobře. prostě tam, jak je Lucullus vedle, taková ta super Nobel, kde se točilo dědictví, tak ano. tohle to je naproti tomu, Plzeňka. Dobře. A tam mají úplně špičkový řízek a jako český věci jsou tam dokonale zmáklí. OK. Majú tam podľa mňa najlepšieho španielského vtáčika v Brně. Jo? S Dobře. S rýžou úplná bomba. A tam ještě dělal takový starý číšník, on měl tak 150 kilo podle mě, jako jo, bylo mu tak 70 let a on byl levák, takže to jako nosil všechno naopak a jak se to servíruje zpráva. On vždycky došel, jaký na ten velký tác, tam těch 6 talířů a on ti tak tím backendem, takže jeden Španěl, a to je fakt, ale. No, a co ty, Peťo, na oběd? Ja najčastejšie chodím do Bonjour Vietnam, keď si to takto dám, že kde najčastejšie jem a fakt to tam mám rád. Ano. A mi sa aj páči, že menia menu často, takže a často si tam dávam vegetariánske veci. Ja dosť veľa v poslednej dobe jem vegetariánske, lebo vadí mi už maso. Stále s mesom, mesom, že niečo robíme s mesom, takže si tam dávam napríklad tofu s pekanovými nie s pekanovými, tie gule, čo sú z veľké orechy. Lískovými. Nie, ešte väčšie dvakrát. Taká gula, neviem, jak sa to teraz volá. No s kaštanama tam oni aj mají. Aj to majú, to je tiež super s kaštanmi, ale normálne je to niečo smažené a sú to, no neviem, také veľké orechy, neviem si spomenúť. Dobře. Makadami. Aha. Takže s tým. Potom teraz v poslednej dobe, ja neviem, prečo sme raz išli do Rébia, tam práve pod Neniskou bránou a chodíme tam často a majú to super. Fakt? Majú to super, majú tam také šialené, tam je to bez mesa. To já vím, no. Já si to pamatuju ještě, když byli ve Velkém Špalíčku nahoře. A tam som párkrát bola, tam mi to nechutilo až tak. To mi to chutí strašne. A práve oni sú To najväčší. jsem vedle prodával modely autíček. To jsem si právě měl nepamätám. no, vedle. Ježiš, viem, No. keď si išiel po schodoch, tak jasne. Byla To som super ani- To si mi brikoška. nehovorí. Tam jsem 12 hodin seděl na počítači. No takže tam chodíme a oni sú najväčší odberatelia od Damnic, od tej biofarmy. Jo, áno. A oni všetku zeleninu berú od neho. Novozelandský špenát. Napríklad. Jasně. To majú. A já mám ještě jeden teda, a to je čínská restaurace naproti Manii. Mandarín. Naproti Mandarin, Manii. jo. To je bomba. Ta je ale Ano, to skvělá. vím, jako. no. Tam jsem si to jako oblíbil, tam jsem byl za poslední 2 měsíce třeba 3krát. A zrovna Lukáš Kříž, ten mě na to vždycky dá palec nahoru a řekl, tam je to úplně skvělý. Bomba. Tak Je to to já tam jako zkusím, tam super. se Počkaj, nebyla. ale vypýtal si niekedy to čínske menu? Alebo to neviem? Kámo, já jsem si to normálně dal jako do toho Google překladače a mě to tam psalo úplně šílený věci. To jsme tam měli jednou, když jsme tam měli na poradě, tak jsem z toho něco vybral. Hej, máš pravdu. A jak tam dávám nějaký kuře na horkým talířu a oni ti to donesou a ještě to celý bublá. Fakt? Jo, tak to je dobrý tip. Tak, ale já, když jsem právě byla v Mánii, tak jsme na to koukali, no, jakože já tak zajdem tam někdy, nezajdem. Ty, ale hele, tam úplně jako nás na to zvenku každý kouká nepřesvědčilo. skrz prsty. No, právě. Ale ono jako tak to prostředí sice se tam jako 30 let nezměnilo, ale jako je to tam je to fakt dobrý, jo? skvělý. Tak to jo, jídlo. tak já to Ono zkusím. totiž to prostredie už pred 30 rokmi bolo krásne. Tam je to dokonalý, prostě tam není potřeba nic Čistě měnit. Peking. Jako. Dobře. Tak zatím dobrý tipy, že tam jsem ještě jako nebyla. No, v Bonjourvě tam jsem byla, ale vyzkouším. Takže chlebíčky vyzkouším na Orlí, vyzkouším teda Číňany naproti Mánii. Tak pak dejme po obědě nějaký dobrý dezertík. Kromě dezertíny, pojďme něco dát jinýho. No tak to som zvedavý, čo povieš, lebo ja viem tento, že jak má rád Nejím sladké. sladké. No Ty nie, jo. ale máš niečo rád. Co? Linecké od babičky. No, ale to peče na Vánoce. S domácím. Marmeládou. S jakou? Počkej. No, ona tam... Rybízovou marmeládou. No, jo, ano. A potkavkané čokolády. Jasně, no ale tak to dělá na Vánoce, no, když srdíčka. Ale to, no já bych šel na zmrzku. Zmrzku mám rád. To bych šel do ještě jednu. To ja milujem, ešte jednu zmrzku, na tom som úplne závislý. Ja tam chodím aj po práci, keď skončím, tak ja si tam objednám u nich nejaké šialené kombo a oproti, ak je ten kostol, tak tam si sadnem normálne na zem a tam to jem a zastaví sa mi svet a iba si dávam to. A postuje to na sociální sítě. A většinou tak 5 minut poté, co sedne na skúter ze stánku a říká, upracuješ to tady, hej, já musím letět. A za 3 minuty příspěvek je ještě jednu nejlepší zmrzlina na světě. Toto přesně byl dneska můj scénář. Já jsem si byla u vás na obědě a pak jsem si zašla na ještě jednu. No ideálna kombinácia. Přesně. Takže zmrzku mám rád, to zase jo. To som ani nevedel. Já mám rád zmrzku. Super. Dobře, takže tam máme zmrzku. Tak pojďme se třeba někam jakoby projít po Brně, nebo kam si jako zajdete, že to máte prostě rádi, jenom se buď projít, nebo nějak počilovat, nebo nějaký takový místo jako oddychový pro vás. Rozmýšľam, že
No ja mám rád, keď ide... Dobre, tak ja to poviem. Tak to som zvedal. Tak ja mám najradšej teraz posledné dobe úplne úprimne a chodím tam strašne rád, sú Vinohrady. Na Vinohrady. Áno. Vinohrady sú úplne miesto, kde nič nebolo a ja tam idem cez celé mesto, sadnem si tam pri našu novú dezertínu a som v parku a som v malom meste, úplne odídem z toho Brna. Zdravím svoji rodnou štvrť. Takže ja teraz Vinohrady, ja úplne úprimne. Chodím tam aj tak, že si beriem počítač a pracujem tam. Super. Co ty, Kuby? Já jsem to měl vždycky v Tyršáku. Tam to bylo, tam jsem za mladá i trhal normálně kitky holkám, když jsme chodili na raničko do kina Art. A to je, ktoré je Tyršák? To je, no, jak máš hladinka šnit na Kovnicové, tak vlastně zatím a dostal by se právě k Artu na Botanickou. Tam jaké Husův sbor, tam taky něco bylo. Tam vím, presne. Tak to je super parčík. Ale co mám strašně rád, tak jak se to otevřelo před pár rokama, tak to je normálně zahrada Willy Tugendhat, jak je propojená se zahradou Levberovy vily. Tam je to boží. No tak tam je teďka ještě nově... Tam je ještě ta Arnoldova vlastně vedle, takže je to propojený celý, přesně. Ale tam normálně v létě, a totiž jako mně se tam hrozně líbí, jak je tam ta obrovská košatá vrba, to je super. Ja som tam ešte nebol. No tak zajdeš. Za celou tu dobu, co žiješ tady v Brně. No, som nebol vo Willy Tugendhat ani a tam sa dá ísť na tú záhradu aj bez prehliadky. Na záhradu to je voľne prístupný, tam môžeš kdykoliv. Dá, no. Tam sa ide zo spodu, ako keby od... Tam môžeš z Levberovy vily normálne spodem a i z vrchu. I z vrchu, jo. No dobré. To už asi nestíham. No tak nevím, jestli tam chci s tebou takhle po večerech. Budeme se držet za ruce, zaparkujeme skúter. Výborně, a tak kam půjdete teda na večeři? Ináč teda musím pochváliť ten skúter, čo tam máš vonku odstavený. Je krásny. Krásná barva. Ano, děkuji. Takže dlho? Ne, chviličku, mám ho od začátku června. Ty brďo, takže krásný. je úplně nový, no. To pak uděláme fotku tam. Dobre. Mně se zase líbí ten oranžovej. To si nemusela. No, já když jsem koukala tak hlavně tě vždycky poznám, že jedeš ty. Hej. Máš oranžový, no. Ináč je ešte jeden skúter oranžový, ale to není Vespa, podobá sa to veľmi a stojí na začiatku. Áno, lídické. A vždycky mi to hovoria ľudia, že ja videl som ťa tam. To je pravda. Vôbec, to není moje. Dobrý, že na to takhle narážíme, protože s Danem jsme už teda, to už jsme neměli nahraný, to už jsme měli po díle, tak jsme se taky bavili o skútrech, tak právě já, když jsem byla v Kubíčku, tak on tam taky přijel na svým skútru. Já má tu červenú. No, alebo nie? Já si myslím, že... Oni majú dve totiž. A jo, tak podle mě... Jedno je jeho ženy, podle mě, ale on jazdí tuším na obidvoch. Aha, tak já si myslím, si to myslím správně, protože my jsme se v té době ještě a červenou tuším. Aha, tak to jsem asi špatně já. Tak buď to bylo bílý, ale já mám za to, že to bylo takový tmavě zelený. Nebo ne? No to neviem. Ne? Tak neviem. Jsem asi blbě já. Ne, ale možno, já jsem někdy vypatlaný. Takže... Ne, tak my jsme se totiž s Danem ještě jako předtím neviděli vlastně. Takže já, když jsem tam zaparkovala, tak vedle mě tam zaparkovala právě nějaká Vespa a když tady byl, tak říká, jo, tak tu tvojí jsem tam asi jako viděl. Říkám, no tak jestli to teda byl on, nebo to nebyl on, že já vlastně nevím, že jo, protože jsme se právě neznali. Ale já teraz tiež nevím tu informaci, či jsem blbost nepovedala. Mně se zdá, že jsem ho na červenej viděl. Tak je to možný. Ty červený jsou taky hezký, no. Jo. Všetky sú pekné. Jo, to je pravda. Dobře, tak jak dáme Véču? Co Véča? Ty si vymyslí, já si musím vzpomenout něco. To já jsem vymýšlel celou dobu, co jste se tam bavili o skútrech. A vlastně jsem jako přišel na to, že pokud teda večeřím jinde než doma, tak vlastně moje jako taková nejoblíbenější večeře je normálně dát si taliana v lokálu a šnita. Ty kokos, to je silné. A nebo prostě obecně jako já miluju třeba pivosin, já když Plzeň tak jako, když pivo tak Plzeň, a když Plzeň tak u syna, anebo v lokálu. Dobře. A tam si nabrá nějaký ty jednohubky, ty k pivu. Bomba. Okay. No tak ja poviem, tak si ma inšpiroval. A nechcel som to povedať, lebo by mi to nenapadlo, bol som tam iba raz. Ale bol som na najlepšom kolene, ktoré je v Brne a je to u Kuby. A to som odpadol. Poznáš to tam? Ne. To je vlastně sesterský podnik právě Pivosin z Veveří a je to na Anenské dole. Na Anenské dole? Vůbec nevím. No a majú tam game changer úplný, čo som nikde nevidel. Majú krásne upečené koleno, ktoré je fakt, že dochrumkáva, mäso sa rozpadáva, ale to vie už viac reštaurácií. Väčšinou, keď si predstavíš koleno, tak ti ho donesú na prkne s rôznymi tými kyslými vecami, ale oni ho majú na takom obrovskom tanieri a celé to je podliaté takým hustým vývarom, slaným a ty si do toho namáčaš ten chleba a to je najlepšie z celého toho kolena.
Pôjdeme tak tam, kolejno odtiaľto. No můžeme, to No, je. tam ťa už dotiahnem, tam majú pivo. Čo ty? Já jsem najezený, já jsem doma jedl, takže jako nechci. No dobré. Já jsem právě dneska jedl doma. Aha, OK, dobře. A pak teda nějaký drink ještě? Jako krom piva? Ne, jenom pivař? Ne, tak ještě si občas dám třeba nějakého panáčka, no. Tak kam půjdeš na panáčka? Ono je to totiž o tom, že panáky, jaký piju já, tak ji nikde v těch fancy podnicích nedělají, že se na tebe dívají. Tak povedz, kam chodíš To rád. nemusí být fancy. Normálně chodím do hovězího pupku a tam si dám buď prosecco, anebo si tam dám tulamorku a kolu. Ja teda tvrdý alkohol nemám rád. OK. Mne to nechutí a vyslovene, že keď si dám tvrdý alkohol, tak iba preto, aby som bol opitý. Takže nemám obľúbené. Volá, kedy som chodil do 4 pokojov, ale som tam nebol, že roky som tam nebol. Viem, že sa tam zmenil personál, viem, že už to tam je nejaké celé iné, že aj otváračku majú hádam inú, takže neviem vôbec, aké to je. Ale vieš čo, ja viem, kam by som išiel na drink. Tamto mám rád posedieť a poznal sa s majiteľom Dorotoru. Jo. Tam je to strašne príjemné. Tam jsem taky pracoval. Fakt? No, ale Pod Karlem. Ne, to měla ještě tehdy paní Polívková. Ježiš, to ja viem, jasné. Hej. To je tak 14 let, no. Tak tam se byla tak 2krát asi. Proto. Tam je to super. Jo. Tam tá atmosféra je fakt taká chlapská. No ano, taková temná. A já mám ještě rád, jak je to na kozí, to Barrio Gotico, jestli to ano, ještě je. Barrio. Tak tam som nebol strašne dávno, oni sú super. Jakože tam mám fakt jako, protože já mám hrozně rád jako vína šumivý, Ano. takže tam si dáte jako nějaký dobrý bublinky a k tomu si tam furt ještě jako chodit normálně pro nějaký ty tapasy, ty pinčosy, to Jo, jako jo. je za mě super. Tam já to mám ráda. To je... A ono se tam podle mě tak jako trošku ztrácí v těch ostatních podnicích, protože je takový malý, tak by bylo dobrý to zmínit. Tam je to super. Veľmi pekný podnik otvorili tú terapii, ináč teraz miesto Wolfgangu. Ano. To je nádherné, to má vlastne naša kamarátka. Nebol som tam ešte, že piť, ale vždy, keď idem okolo, tak som sa tam nejak pozrel, je to tam nádherné a veľmi si to chvália. Je to ľudia. super. Já jsem tam byla zrovna v pátek právě. Takže odporúčaš? Doporučuju. Přesně, je to super. Je to moc příjemný taky, no. Dobrý prosečko. Jo, já jsem tam byl na ginu s tonikem, super. Jo. No, tak jo, tak celý den máme jakoby asi vyřešený. Ešte kávu sme nedávali. Ježišmarja, máš pravdu. No, Pre tak mňa pojďme. strašne dôležité. Tak pojďme na kávu. Tak ja by som nehovoril naše podniky, tak mám najradšej momentálne v Brne olej. Jak? Olej. Neznám. Light sa to píše, akože s mliekom. Fakt? Na Gorkého vedle No. Bláhovky. Aha. Tam je Natural ok. Wine Shop a hneď vedľa otvorili olej. Ty jo, neznám. A sú to decka bývalé z Monogramu, čo je Honza Židu s priateľkou s Verčou. Som si spomenul, s Verčou a oni majú aj kávový catering 2x2, výborný. Oni majú fakt super kávu. Je tam iba jeden veľký dlhý stôl a pri ňom sa sedí. Aha, dobrý, tak to vyzkouším, no. Nedívejte se vůbec na mě. Nepiješ kafe? Nepiju kafe. On pije kávu s gránkom u nás. Já si dávám kakao. Baby číno nějaký. Prostě normálně jenom studený mlíko a do toho rozmíchaný gránko. Tak to si dávám. Takže za mě prostě jedně dezertina. Bože môj, potom ľudia, čo si budú myslieť, čo u nás pracuje. Jak si sa teraz prezentoval. A tak kdo nemá rád kakao, jako to má rád každý. No ja mám. Já No, tak taky. vidíš. A já. No. No, souhlasím. Myslím si, že mají rádi všichni, akorát se to neříká. Přesně, teďka je moderní mít rád kafíčko, tak se zapomíná na to, že kakao je dobrý. No ale teďka ještě jede ta matcha, že jo, hodně. Tak to mi Ježiši, nechutí fuj. vôbec. No. Ja som si to dal teraz naposledy. Práve v tom ole som si to dal. Aha, okej. A voľako mi tam spravili nejaké, neviem čo, že brutálne. Všetci to tam chválili. A že... OK, tak mača není pre mňa. Já Jako, jsem to- Mal si to niekedy? No, měl jsem jednou nějakou tu normální, to vůbec nešlo, to jsem si jenom cucnul takhle od kamarádky, já říkám, že v žádném případě. A pak jsem to měl, jak jsme měli teďka tu poslední akci, kde jsme krájeli tu mortadelu, jak to tam dělal Jirka, nebo kdo, z kolagenu. Jo. No. A on tam mal maču? Já nevím, co on tam měl, nebo to bylo něco jiného. Ty jsi to tam pil. a Nie, říkal, to bola že kombuča. Jo, to byla kombuča. Tak to taky ne, ale Znači, je to... on mě toho chudák nalil normálně asi půl litru, ne? A říká, jo, tak tady máš a furt na mě tak koukal, ne? A říkám, to se tak napil a říkám, nemusím to doufám vypít celý, jako jo. Vidíš, že takto on nadáva úplne na všetko. Tak ale co mám dělat, když to objektivně není dobrý? Marča ti taky nechutná.
No, ta matcha taky teda jako úplně nejsem fanda, no, ale už jsem si ho sama dobrovolně jako objednala, nechala jsem se asi zinfluencovat celým Instagramem, že Máš jako... aj to takéto miešatko na to? Ne, já jsem si to dávala jako v podniku, ale tak oni tam dali nějaký ten jahodový syrup a tak ono to přebylo trošku tu chuť té trávy. Kde si bola? Určite v tom Miners. Ne, já jsem byla v Břeclavi v Karmě. OK. Tam jsme byli na pop-upe minulý rok. Tam je to moc hezký, tam to mám ráda, to je fajn, no. No dobrý, tak já vám děkuju za tipy, co jste mi dali, protože spoustu těch podniků vlastně neznala, takže to budu určitě jako vyzkoušet. Okay. Ještě se zeptám, tím, že jsi teda amatérský kuchař a... No už 8 rokov varím profesionálne, alebo dobře, 9, tak dobře. už neviem, či sa to ešte... Tak už dokonca mám aj, jak sa to volá, že môžem byť garantom okay. pre niekoho v gastre. Hezky. Můj taťka vždycky říká, ty ale skoro by se s tím mohla i živit. No tak je něco, co bys vzkázal prostě nějakým taky teď teda amatérským kuchařům, co třeba chcou něco vlastního, nebo něco si chcou rozjet, tak tím, že jsi to celý jakoby zažil, tak je něco, co bys jim vzkázal. Tak ja by som im odkázal, aby si to neotvárali iba preto, že chcú mať niečo otvorené a že si myslia, že to bude ich životné vyslobodenie z ich práce, ktorá ich nebaví, ale fakt to musia mať radi. Je to extrémne náročná práca. Je to úplne práca, ktorá sa odohráva v nehostinnom prostredí, čiže tá kuchyňa je tam buď teplo, alebo v tom footraku zima, v mokre, že musíš umývať tie riady, takže je to fakt nehostinné, takže si musia uvedomiť toto, že budú pracovať veľmi veľa hodín vo veľmi zlom prostredí a keď ich to nebude baviť na 1000%, tak to nezvládnu. Takže to by som im odkázal, nech si to sakramensky rozmyslia, ale keď je to to, čo ich najviac baví, tak zostanú na tom ako my, že vlastne nikto z nás není vyučený a nevieme si predstaviť, že by sme... Alebo teda ja to poviem za seba. Ja si neviem predstaviť, že by som zabral v nejakom inom odvetvi tak, ako viem zabrať v gastre alebo v kuchyni. Že tam to... tak prirodzene ti to tam ide, že vieš, nezosýpeš sa, ale ešte máme radi ten adrenalín. Jo. Souhlasím. Já si jako myslím, že to je úplně příšerná práce. Jakože... Počkaj, keď niekto bude nejaký inzerát, tak já tak jsem tam chtěl říct to prostě. Že to je jako fakt, ale jako blbý, jo. Prostě dlouhý hodiny, prostě seš na nohách, soboty, neděle prostě furt. Ale jakože když tě to baví, tak jako já bych za nic neměnil. Vůbec. Si jako nedokážu představit, že bych dělal něco jiného, seděl někde v kanclu. Dokážu to představit vždycky, když mě to tam jako začne štvát, protože je tam hrozný horko, nebo zima, nebo mě bolí záda, nebo je neděle, jo, nebo něco. Ale prostě ne, to vůbec, já bych to neměnil. Ten výsledek je krásný. Já vždycky jako říkám, že my ještě máme tu extrémní výhodu v tom, že máme tu otevřenou kuchyň, a jestli to nazva kuchyň, prostě máme food truck, který je jako z půlky celý otevřený. A jako kde jinde ti v práci někdo jako 150krát řekne, že je to super, co ty děláš. To žádný jiný práci nemáš. Pak jsou někdy ti 150krát jako řekne třeba šéf, že je fakt jako hodně špatný. Ale tak to si pak vzpomeneš právě na ten food truck a řekneš si, jo, tak už se tam zaseším a ještě zase jako budou cizí lidi chválit. Což je jako za mě skvělý a jako normálně to jako nikdo nemá z těch lidí, co sedí někde v kanceláři, si myslím, nevím. Ja som sa minule s niekým bavil práve aj v kuchyni a majú zavretú kuchyň. Niekto bol u nás, buď na pop-upe, alebo tak a práve toto spomínal, že Ježiš, to je také super, že vy tu máte tú reakciu s tými ľuďmi, lebo my sme tam zavretí a že absolútne sme to nevnímali, že ty iba vydávaš tie jedla, ktoré ty vidíš čašníka, jak to zobere. A ešte väčšinou hnusný na teba ten čašník. Tam ťa vychvália, on to aj nepredá do tej kuchyne a tuto to priamo vidíš. A je to strašne super, strašne sme za to vďační. To je takový odvěký boj kuchařů a číšníků. My jsme to vyřešili, takže jsme ty číšníky vlastně ani nevzali. Hej, odstrihli sme ich. Jo, úplně. No super, tak je to hezká message. Takže já za to děkuju za celý rozhovor. Bylo to zábavný, hrozně jsem ráda, že jste nám dali ten vhled do toho, co všechno děláte, že jste nám to tady tak představili. A s Danem jsem říkala, že je to jako můj nejdelší díl, tak ne, tak tady je to můj nejdelší díl zatím. Koľko to má? No, jsme 2 hodiny. No ano, 1:50. Mně to teda úplně len 10 minut. Jo, no tak super, tak mám radost, tak třeba to zase pak zopakujem, budu ráda a přeju jenom, ať se daří, ať máte spoustu vydařených projektů, spoustu vydařených jídel a určitě se za váma stavím a doufám, že posluchači nebo diváci taky. Ďakujeme pekne. Ďakujem. Tak jo, tak čau.